ныкъуэкӏэ адыгэ театрым и утыкур игъэбжьыфӏащ Тӏыхъужь Алий. Абы и цӏэр щыжаӏэкӏэ ноби цӏыхухэр гуапэу къыпогуфӏыкӏ. Зэрищӏу щытам зыпащӏыж е жиӏа гуэр я гум къагъэкӏыж. Спектаклхэу щитӏрэ щэныкъуэм, кинофильмхэу пщыкӏубгъум хэтащ ар. Артистышхуэт Тӏыхъужь Алий. Апхуэдэ дыдэуи цӏыхугъэшхуэ хэлъу зэрыщытар хэт абы и гугъу имыщӏми къыхегъэщ и псалъэм. Хэку зауэшхуэм и мафӏэм и кӏыхьагъкӏэ пхырыкӏауэ, гъащӏэм нэгъуэщӏ и гугъуехь куэдми жьэхэуауэ уи фӏэщ пхуэгъэхъуртэкъым абы и джэгукӏэр щыплъагъум деж. Апхуэдэу ар жыджэрт, фӏэщхъуныгъэ ин къыбгъэдэкӏт икӏи и псэм и ӏэфӏагъкӏэ илэжь псори игъэдахэрти. Хадэм илэжьыхьыну Алий фӏыуэ илъагъурт, жаӏэж. И ӏэр зылъэӏэса жыгми, къэкӏыгъэми ягъэщӏагъуэу заужьырт. Апхуэдэу топджэгу щекӏуэкӏкӏэ ар блигъэкӏынкӏэ ӏэмал зимыӏэт. Ауэ, дауикӏ, зыми пимыщӏу, и гуащӏэри фӏылъагъуныгъэри зыхилъхьэу абы иӏар театрыр аращ. Къаздэхъу Сулътӏан и гукъэкӏыжхэм щыжиӏэжауэ щытащ. Къуажэм театрыр кӏуа иужь, Тӏыхъужь Алий хэтыну жаӏэу япэу зи цӏэ къраӏуэр Алийт. Лъэпкъым нэхъ ӏыхьэлейуэ илъэгъуа цӏыху зырызым яхэтщ Тӏыхъужь Алий. Аращ, ар псэужатэмэ, мы гъэм илъэс бгъущӏрэ илъэсиблрэ ирикъунут. Аращи, Урысей Федерацэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэмрэ и цӏыхубэ артист фӏыуэ фцӏыху псэ дахагъэ, къабзагъэ куэд дунейм къытезына Тӏыхъужь Алий и гукъэкӏыж пщыхьэщхьэ ныщхьэбэ къызэдгъэпэщам псори фыкъыдогъэблагъэ. Зы гъэ зы зэман Алий мыгъуэдэ псалъэр къыжьэдэкӏауэ щытар. Цӏыхур дунейм ехыжа иужькӏэ псэун щыщӏидзэр, жери, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы илъэскӏэ ягу укъэкӏыжрэ илъэс гъащӏэ къуита, илъэсищэкӏэ ягу укъэкӏыжрэ илъэсищэ гъащӏэ къуита. Мис ныщхьэби дигу къыдогъэкӏыж, къэдмыгъэкӏыжынкӏи ӏэмал зимыӏэр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, фэри зэрыфщӏэж псэ къабзагъэ, цӏыху дахэу, дахагъэ, гуапагъэ куэд дунейм къытрина. Ауэ адэкӏэ дыкӏуэным ипэ къихуэу езы Алий и псалъэм, и псалъэкӏэ зыфхудогъазэри феплъыт. Иджы Тӏыхъужь Алий макъ. Уэсышхуэ къыщеса гъэм сыкъалъхуауэ щыта. Ар сыт гъэми сэ сщӏэж. Икӏи жаӏэу зэхэсхакъым. Ар щӏызщӏэрэ дэ минрэ щибгъурэ щэщӏрэ тху гъэм Москва еджакӏуэ дыкӏуэнуэ дыщызэхуэсым щыгъуэ паспорт диӏэу щытакъым, дыкъыщалъхуа гъэри тщӏэуэ щытакъым. Къыщедгъэжьакӏэ псори бжесӏэнт. А зэманым артист жыхуаӏэри сщӏэхыу щытакъым. Колхозым сыщылажьэуэ зэхэсхат, уи ныбжьэгъур Москва еджакӏуэ макӏуэ, жери. Щыжаӏэм бригадирым сыбгъэдыхьэри селъэӏуат, ди къуажэ лӏыжь гуэрти. И цӏэр зыгуэр Сэкрэнхэ ейт. Кхъыӏэ, сыутӏыпщыж, жысӏам. Си ныбжьэгъур Москва еджакӏуэ макӏуэри, абы я гъусэу сыкӏуэну жысӏэри. Ауэ здэкӏуэр сщӏэтэкъым. Ти, къызэщхьэпауэри щхьэр мыгъэуз жиӏащ уи Москва уэ, жери. Ида, а зэманым ирихьэлӏэу ар шэджагъуэ шхэгъуэрат, си ныбжьэгъур тӏэкӏу шхэри, Аруан ӏуфэ дет, абдейрат щылажьэр, щӏы къэттӏуэрати, ар абы кӏуа загъэпскӏыну. Сэ сыкъызэримыутӏыпщыжам щхьэкӏэ тӏэкӏу си жагъуэ хъузэбийми, згъэгусэри, псыми сымыкӏуэу щысу. Итӏанэ сигу къэкӏа уэлэхьи, мы псым сыкӏуэным зэридзэр. Псым сыкӏуэри, мор псым къиуат жэщым уэшх къешхауи, а псоми. Псым хэст, сэ сигу къэкӏат итӏанэ, уэли, зытхьэла нэпцӏ зезгъэщӏынти, зезгъэшэжыну жысӏэри. Арати, нэхъ лъагапӏэ гуэр срихьэлӏэу сыжурэ псым и кум хыхьэфтэкъым адрей. Сэ схуэдэ щӏалэ цӏыкӏут арикӏ. И гъунэм деж щагъэпскӏурати, сыкъажэрэ псыкум нэс зыхэздза. Зыхэздзэри щӏэзгъэбыру хуэдэу зыщӏым си щхьэр щӏэздзыжу сыкӏийурэ щӏалэ цӏыкӏухэм етхьэлэ жаӏэурэ сэри псы ӏуфэмкӏэ сыкъесыжри сыкъахьыжа ситхьэлауэ. Пщыӏэм. Пщыӏэм сыкъахьыжри занщӏэу сыкъэзымыутӏыпща бригадирыр гузавэщ абими, шыгу щӏищӏэщ абими, шыгум сыкъригъэгъуалъхьэ Нартан сыкъашэжа. Ауэрэ Москва докӏуэ. Ара паспорти къыщыдатар, абы щыгъуэ комсомолым сыхыхьащ, паспорти. Иджы илъэс пщыкӏуий мыхъуар ягъакӏуэт абы, семнадцатый года рождения зезгъэтхым илъэс пщыкӏуий сыхъути, семнадцатый года рождения зезгъэтхауэ илъэс плӏыщӏ сыщӏэхъуари ара. Моуэ уеплъэкӏауэ и нэгум ущӏэплъа, нэхъ къабзэм ущӏэплъа иужькӏэ умыдыхьэшхыу пхуэшэчкъым. Зыри жимыӏэу щысми, и нэгум уиплъа иужькӏэ укъыпыгуфӏыкӏыну уи гур зыгуэру мэхъур. Псалъэ естыну сыхуей Алий и къуажэгъу, Алий и ныбжьэгъуу щыта композитор, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ артист Хьэӏупэ Джэбрэӏил. Джэбрэӏил къытхуеблагъэ! Тӏыхъужь Алий иджысту къапщтэм фольклорым къикӏыр псоми фощӏэ. Фольклор хъужаурэ, Хъуэжэ ещхьыркъабзэу. Щхьэж зыхуейр кӏэрецӏэлъ, къысхуэвгъэгъу псалъэфӏкъым, хэт гушыӏэ гуэри Алий жиӏащ жари. Дыгъуасэ. Дыгъуасэ тепсэлъыхьа ныджы сэ зы вжесӏэнщи щэ, кӏыхьи псэлъэну сэ минут тӏощӏрэ хы. Ныджы Нартандэс мес Тӏыхъужьхи щыщ мыдей лъэпкъыжь, Тхьэм игъэузыншэ, Тхьэм игъэпсэу, дэ дызэпэжыжьэкъым. Алий, Алий щӏэхъуар Къалэш, нтӏэ, дэ хьэблэ ӏэджэ дигуэша. Къесын хьэблэмрэ Гъукӏэмрилэ жеймрэ щызэпыхьэм де къыдалъхуати, мыбыкӏи къыхиха, мыбыкӏи къыхиха, аращ жьэрыӏурей щӏэхъуари, сыт щӏэхъуари, амыхъумэ Алий и фӏыщӏэшхуи хэлъу къыщӏэкӏынт. Нтӏэ, Нартан къуажэкум де, Мэремкъулхьэ де, мис мыбыкӏэ ар Къуныжь хьэблэ кӏэщӏу жыпӏэм. Старэ остановкэ жери ит, зэрат зэрыжытӏэр. Автобус гъуэжьыжь гуэр нехт абы. Абдей къыщигъэшыжти, ауэдэу зы махуэ гуэрым ехауэ. Русское чудо жыхуиӏэр. А чудэрэ абы А, абы куэдкӏэ дынэсащ. яужь. Зрегуплӏэ мо къомри, зы фызыжь яхэтт. Къэпым и ныкъуэм нэстэ и плӏэм идзауи, фызыжьыр ирагуащ. Иджы а узэрихьэу мом деж щхьэгъумджэ цӏыкӏу тети, и щхьэр къыдигъэжу мыуэду зы цӏыкӏу ист, мыуэду къыдигъэжу. Слъагъу хуэдэ иджысту арати, иджы а фызыжьыр Къуныжьхэ ейт Быбэт и цӏэр. Ну, гъэфӏэгъэцӏэ Быбэу къыщӏэкӏынти, апхуэдиз зэрызехъуэм къэпыр ӏэщӏаудщ аби, къэпщхьэпсыр хуэмыпхарэ джэшыр ирикӏута. Ныджы мыбы бым фелъагъут, быр. Ар нартан псэлъэкӏэщ уже. А дыдыд мыгъуэ си унэхъужа, си бэзэрыр хэкӏуэдащи. Уа, Быбэ! Мыр къэпым изагъэм, жиӏа, мыр ныбэм изэгъэн. Нджы ар зызыӏар Къуныжь Борис цӏыкӏущ. Нджы Борис-щэ къыщӏэсӏэтыжар къысхуэгъэхъу, ар Алийкъым жысӏар. Алий фӏыуэ зылъагъу сэ схуэдэу Къуныжь Борис цӏыкӏущи, абы къыщӏэхъуахэр Тхьэм игъэузыншэ. Нджы аткӏэ. Къалэшбий хьэблэр минрэ щийрэ хищӏрэ хыщӏрэ тху гъэм зэгухьауэ жаӏэ. Ахъзыгъей хьэблэр Къалэшбий хьэблэ псом я нэхъыфӏу щытар. Кӏуэри кӏуэи тӏыс, сэ кӏыхьрэ сыпсэлъэн. Сэ сыджи. Хьэут къуажэ, Къесын хьэблэ, Гъукӏэжьей хьэблэ, Хьэӏупэ хьэблэ, Алыджчырей хьэблэ. Хьэӏупэ хьэблэмрэ Алыджчырей хьэблэмрэ пыкӏуэдыкӏар. Зэрыжаӏэмкӏэ, Хьэӏупэ Сэ зы закъуэрауэ жаӏэу илъэс тхущӏым япэ дыдэ ебэкъуари, зыхудэзгъэзейщ аби, сэ зэролъэӏурэ сэ яужькӏэ къэкӏуэну гъащӏэ кӏыхь сэри селъэӏуат, си анэр щысу. Ныджы жылитхумкӏэ, мис мыр вжесӏэну, Гъукӏэжьейм гушыӏэр дахэ, мыр гукӏэ сщӏэкъым сэ. Мыр зытхар Пащӏэ Бэчмырзэщ. Ахъзыгъейр мэдыгъуэ. Къалэшбий хьэблэр йоджэ, Хьэут къуажэ мэджэгу, Къесын хьэблэр мэлажьэ, Гъукӏэжьейр мэгъуэгурыкӏуэ, жиӏа. Гъэщӏэгъуэныщэ, ныджымкӏэ сыкъызэджэнуми, Ахъзыгъейр зэрымыщӏагъуэр хощ. Нтӏэ, Нартанхэр зыхущӏоджэж. Ахъзыгъейр ефэнды хуэмыщщ. ӏэхъуэ зэхъуэкӏщ, джэдэш, джэдэщ хуеплъэкӏщ, шы лъэгущӏэплъэщ, дыгъуэрабзэщ, жиӏэура. Ныджы хьэблэ-хьэблэкӏэ щэ укъехмэ, Къылышбий Лъостэнбэч, ари Нартан, абы и къуэш нэхъыщӏэ Исмэхьил усакӏуэшхуэу щытар. А хьэблэм уэ къекӏуэтэхи, мис си ныбжьэгъужьым дей щысым нэхъыфӏу къыбжиӏэнщ ар. Токъуий Хъусен, Токъуий Таужан, Мухьэмэд и щхьэгъусэу щытам и цӏэ сыныщӏэупщӏар. Нтӏэ, Сибэч Быхуэ. Щхьэгъэпсэу Мухьэмэд и щхьэгъусэу щытара? Сибэч Быхуэ. Абы иужькӏэ актер къэкӏуахэм Тӏыхъужь Ӏэниуар. Пщӏэжыр ар Лашыным зэрыджэгуауэ щытар. Езыр сэ нэ нэгъурыжт, ауэ пелуану джэгути, дахащэт. Урыс Мухьэзир. Ахэр куэдрэ театрым щыӏакъым, ауэ абы къагъэнар иджы гъэщӏэгъуэныщэра, Нартан цӏыху куэд къыдэкӏа. Искусствэми сытми, акӏэ нэхъ щӏалэ а къомыр къезбжэкӏыр ӏуэхур кӏыхь сщӏынкъым, ауэ псоми пшэхум хуэдэу, пшэ хужьым хуэдэу зи цӏэ къезбжэкӏахэм Тӏыхъужь Алий ящхьэщылъщ, къыбгурыӏуа? Ныджы сызэгупсысри, Сулътӏан, ахуэдиз актер щэджащэ, жиӏэмэ гениальнэ жыӏэурэ, ахэр зэубыдылӏауэ зэрытхылъ щхьэ димыӏэрэ, я сурэт иту. Псори лӏэжынущ, къанэр тхылъыращ. Е Тӏыхъужь Алий теухуауэ зы тхылъ щыӏэ? Щыӏэкъым. Нобэ радиом седэӏуа, дыгъуаси седэӏуащи, абыхэми Тхьэм пщӏэ къарит, Алий ящымыгъупщэу щэ нобэ къыщалъхуа махуэр зэи пщыгъупщэ хъункъым. Уэ уи къакъэр умыгъэкъакъэм, уэлэхьи. Уи хьэдэпщра и цӏэр? Нтӏэ. Жылэжьым, Тӏыхъужь Алий къыздалъхуа жылэжьым, е ди Тхьэ, Тхьэшхуэ ди деж щыщымынэжу щэ, япэкӏи адыгэбзэ яӏурылъу, адыгэбзэ къабзэкӏэ Алий зэрыпсалъэм хуэдэу псалъэу щытауэ, гушыӏэр а жылэм дэсщи, а гушыӏэр мыкӏуэду а жылэжьыр гъэпсэу, ауэ бзэ зыдэщымыӏэ псэ щыӏэжынукъым, псэ щымыӏэм адыги щыӏэжынукъыми, Мис мыбы и псэм нобэ псори дегъэнэху, мыр лӏаӏым иджыри лӏэнуми, мис а нэхум Тхьэм дыщӏигъэт. Нтӏэ, Тӏыхъужь Алий банэм кӏуэрейт. Езыбы уеупщӏа иужькӏэ, узыхур сыт, мыбы душевой уиӏэкъэ жыпӏамэ, си щэ тӏэкӏур згъэткӏуну сыхуиттэкъым. Иджы ауэдэу и щэ тӏэкӏур игъэткӏуну кӏуауэ щӏэсу, зигъэпскӏа къыщӏэкӏыжауэ зихуэпэжу, къуажэм щӏалэжь гуп къикӏауэ загъэпскӏыну. Къыщӏыхьэри, щӏалэжьыр къаплъэщ аби, Уэ, мора телевизорым игъэлъагъуэра, уэлэхьи, ара? Игъащӏэм телевизорымкӏэ слъэгъуа, сыбгъэдыхьэу сэлам есхыну жери, Сэлам алейкум, дадэ, жери бгъэдыхьа. Уалейкум сэлам, дауэ узыхуейт? Уэлэхьи, зыри сыхуэмей телевизоркӏэ фӏэкӏа зэи услъэгъуатэкъыми, сыкъыбгъэдыхьауэращ, моду жиӏэщ, жиӏэ. Пять минут ипэкӏэ укъэсам пцӏанабзэу сыкъэплъагъунут. Жэуап хуитыжын щхьэ гушыӏэ. Пхъашэу зыпыпщӏыж псалъэр адыгэбзэм екӏукъым, ауэ Алий и псэм щыщ пхэлъщи, Тхьэм утхуигъэпсэу. Дэри зы сурэт гуэрхэм къыхэтхыжа, зэзэмызэу мис мыбдежым де фыздеплъхэм зыгуэр фи нэгу къыщӏыхьэжын жытӏэри, аращи, а сурэтхэми зэ дыхэплъэн псори дызэгъусэу. Алий илъэс плӏыщӏрэ тхурэ щрикъуу музыкальный театрым щагъэлъапӏэу щекӏуэкӏым щыгъуэ, абы щыгъуэ зытрагъэха сурэтхэщ. Театрым и коллективыр псори дихьауэ сценэм. Иугъащӏэ лъагъуныгъэ жыхуиӏэ спектакль. Мыри аращ Щэрмэт Людэрэ Дыщэкӏ Кӏунэрэ и гъусэу. Дадушэрэ Садурэ, Къаздэхъу Сулътӏан. Мыр япэ дыдэ игъэзэщӏахэм ящыщщ Ромео и Джульетэ спектаклым хэтт. Мыр театрым и дей паркым. Шарф любимый жыхуиӏэ кином. Гибель Артрара. Къаздэхъу Сулътӏанрэ, хьэуэ, Теувэж Сулътӏанрэ Гунэ Муратрэ и гъусэу, мыр Жыгун Димэ и гъусэу ревизор спектаклым. Сулътӏан аргуэру. Лагун и Кочегевский. Мыр Буба жыхуиӏэ кинор щытрахым щыгъуэ трагъэхауэ щыта. Кино схуэщӏэжкъым. Балъкъыз Валерэ и гъусэу. Щэрмэт Людэ. Щӏыщӏэ къаӏэта жыхуиӏэ спектаклыр. Мыри ара, Дыщэкӏ Кӏунэрэ абырэ. А спектаклым дыдэ. Щукар. Таубий Хъусен и гъусэу. Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ. Мыр и къуэ цӏыкӏур и гъусэу, и къуэрылъху Венерэ. Мы кинор Враги жыхуиӏэм пробэ кӏуауэ. Вольная борьба жиӏэу спектакль хэт ищӏэжрэ ауэдэ Къэбэрдей театрым яӏауэ мылицэу джэгуу ауэди щыӏат. Мыр Горянка жыхуиӏэ кином Всадник с молнией в руке. Мыр Бабыцэ Хьэмыцэ Хьэмел Мэрдамел. Мыри ара. Ревизор. Шыгъажэми кӏуэт, топджэгуми кӏуэт. Болэ Мурат и гъусэу ещымыуэ я зэхуакум дэтыр нэгъуэщӏ гуэрым къыджиӏэн щыӏэм, ауэ сэ схуэцӏыхуакъым. Мыр театрым и лэжьакӏуэхэм псори зэгъусэу, Всадник с молнией в руке. Женитьба жыхуиӏэр. Мыр Тайная свадьба жыхуиӏэу щыӏа спектакль, мыр Хьэӏупэ Джэбрэӏил и гъусэу. Ар къытхуезгъэхьахэр дэ ди ныбжьэгъу, фӏыуэ тлъагъу, фӏыуэ дыкъалъагъужу, Алий фӏыуэ ялъагъуу, Алий и зэманми театрым хэтауэ, фэри зэрыфщӏэщи, мис Адыгейм я ипэ дыдэ театрым къытехьахэри, дыдейхэри зэгъусэу, зэгъусэу зыдеджахэр, нэгъуэщӏа лъагъуныгъэ нобэ къыздэсым зэзыпхым, абы ди зэхуаку хуабагъэ дэлъым, ари абы и щыхьэт тохъуэри, зы тхыгъэ къытӏэрыхьам абы и федгъэплъын, ар къыздикӏыр Мейкъуапэ, Адыгейр. Нам очень приятно принимать участие вот так вот виртуально хотя бы в вечере великого Али Тухужева. И нам это заслуженному артисту Российской Федерации, народному артисту Республики Адыгея, председателю Союза театральных деятелей Республики Адыгея Зорбию Юзехову. И народному артисту России Кукану Мурату. Актер и человек, носитель адыгских традиций, обычаев адыгэ хабзэ, материальный великий художник. Как-то сказал, жизнь – это дар немногих, многим, немногих тех, кто знает и умеет, многим тем, которые не знают и не умеют. Так вот, Али Тухужев был из тех, кто знал, умел, любил, понимал и всего себя отдавал вот этому театральному делу. И черкесский весь мир может гордиться, что у него есть такой великий актер и великий сын, как Али Тухужев. Я так могу сказать. Умыгуфӏэни, умыдыхьэшхыни къыбдэхъукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мис жысӏэу сигу къокӏыжри, согуфӏэ, сигукӏи согуфӏэ, икӏи сыдыхьэшхын сыхуей щхьэ жыпӏэмэ, хъыбару жиӏэр, юмору хэлъыр, сэмэркъэуу хэлъыр, гъуни нэзи имыӏэу щытщ. Кӏуэ, уахътэ апхуэдиз диӏэкъым дыкъэпсэлъыну, ауэ зыгуэр сигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейм. Муради сэри дыкъэкӏуауэ щыта Налшык юбилей гуэр иӏэу. Сыхьэтыр щым нэс дыщӏэсауэ щыта ресторан Налшык юбилейм дыхэсу, итӏанэ изымкӏэ дешэри, сыхьэтыр хым нэс дыщигъэса Алим. Дыдыхьэшхыурэ. Шхыни мисти абы иужь дилъытэкъым, мобы къыжиӏэм дедэӏуэу дыщысурэ, итӏанэ кӏуэ сыхьэтыр хым дыкъэкӏуэжа. Сыхьэтыр бгъум зыгуэр къоджэ си цӏэр жери. Нтӏанэ щхьэгъубжэм щыщӏэплъкӏэ, сыхьэтищ текӏауэ щхьэгъубжэм щыщӏэплъкӏэ Алий щыт. Ты что сюда? Спать приехал с собакой уже. Собака сволочь щыбжиӏэкӏэ фӏыуэ уилъагъурэ. Етӏанеу сигу къэкӏыжыр. Хивас бац съемка Узбекистан дыкӏуауэ администрацием оформляться тщӏыурэ Алий и макъыр зыгуэр кӏуэ Алий и макъыр псом ящӏэ. Думэн дэгъуэ зыкъыпещӏыжыр абы, Мурадин. Ар зыгуэр Алий и макъыр зыри сыкъоплъамэ, О, адыгэ пыӏэ щыгъыу щытщ. Мыкӏэ щӏалэшхуэ гуэру щытщ, мыкӏэ узбекхэр кӏэрысхэ, итӏанэ сыкъыкъуэкӏри. Сэлам алейкум, жысӏати. Дэнэ укъикӏа, сволочь? О, сыкъэкӏуам тӏэкӏу уи закъуэ къэзгъэнэщ, тӏэкӏу сыкъагъэкӏуа адыгэхэм. Нэхъыжь гуэрщ, гъусэ гуэр иӏэн хуейуэ сыкъагъэкӏуа арати. Уэлей, дэгъуэ кӏуам, мыдэ къакӏуэт зэ жери йоджэ мыстым. Официантым. жери, мыдэ, мыдэ все убрать и все, все заново поставить, жери, апхуэдэу къытпигъуэкӏауэ щыта. Уей, Алий хуэдэлӏ. Алий 41 год къиуха институт. Дэтейхэри зэдеджа. Дэ ди нэхъыжьхэри, Къэбэрдейм дыкъикӏахэри зэдеджауэ зэкӏэлъыкӏуэу, зэщӏэупщӏэжу иджыпсту и гъащӏэм къехьа. И гъащӏэм къехьа. Абы нэхъ зэзыпхыу, нэхъ жьыми ядэжьу, щӏалэщӏэми ядэщӏалэщӏу иджыпсту Алий хэту щыта. Нэхъ свободнэу дыщыт Алий депсалъэу щыта, ди нэхъыжьхэм нэхъ нэхъ строгауэ щытауэ Алий хъыбару къыжиӏэныр. Мы адыгейкӏэ щысэтехыпӏэ жаӏэу пример жыхуаӏэр уэ япэ диӏам. Зауэ нэужьым зэкӏэлъыкӏуэу зэщӏэупщӏэу адыгэ актеру Къэбэрдейм я актеру нэхъыжьу иӏам хуэдэ, мыхуэдэ диӏамэ дехъуапсэу, дехъуапсэу джэгъуэу Адыгейский театрым джэгъуэу дыщыта. Потому что я хабзэкӏи, я зехьэкӏи, я цӏыхугъэкӏи, я ӏэдэбкӏи, я нэмыскӏи уяплъмэ, мис уэ дыхъуащэкӏи, дехъуапсэу дыхуэдгъэтхьащи, Дыгъужь хуэдэ, Алий хуэдэ зи артист зиӏэ лъэпкъыр лъэпкъ быдэ, лъэпкъ дахэщи, Алыхьым игъуэзыншэ, Алыхьым фыӏущ, фыхуригъазэ псори. Адыгэ лъэпкъыр уэрэпсэу! Нтӏэ, сэри Алий къыщыщӏауэ зы вжесӏэжын. Зауэр иухауэ сэ дыкъэкӏуэжа мыгъуэт, дыкъэкӏуэжри. Нтӏэ мыгъуэ театрым дгъэзэжа иужькӏэ сэ нобэ хуэдэу транспорт щыӏэтэкъым, нэгъуэщӏтэкъым, Къармэхьэблэ фыкӏуэн хуейщ, жаӏэри сэ, Нагорнэ район. В общем, хьэпшыпыр ди плӏэм илъу дежьа, къыткӏэлъыщӏыхьэм шыгу ди выгу ди ӏэджэ дыздашурэ сытми, къулъшыкъушхуэм дежьар жэмшыгъуэм Къармэхьэблэ дыдыхьа. А зэманым хабзэрат иджы уджэгуа иужькӏэ дэ гостиницэ къуажэм дэри иджыпсту щыӏэкъым ар щыгъуэщ. Къуажэм дыхаугуашэти, абы нэху дыкъыщекӏыурати, арати, еуэщ аби, къуажэм дыхаугуашэри, цӏыхухъужьищ сыхъуу зы фызабэ къытлъыса. Иджы си гъусэхэр, Тубал Мухьэмэд тхьэмыщкӏэр зы, Ало Лутӏэ щыту, сэ сыещанэ. ӏейуэ дымэжалӏэт. Махуэ псом ущымышхакӏэ умэжэлӏэнтэӏэ. Дыздэкӏуа мыгъуэм зыгуэр дагъэшхыну пӏэрэ жытӏэурэ деплъэкӏ мыгъуэ зыкъомрэ дыщыса. Щыгу хъуа зыри дагъэшхтэри, мыбы зыри щымыӏэну фынакӏуэ дывгъэгъуэлъыж жытӏэри, хьэуазэ тӏэкӏу тхуадзати. Зыдгъэукӏуриижа, лӏо уи ныбэ мыгъуэр нэщӏу жей уезэгъынт. Зыдгъэкӏэрахъуэурэ нэху дгъэща. Пщэдджыжьым дыкъэтэджа тӏэкӏу зитлъэфыхьа, зыттхьэщӏа иужькӏэ. Зыгуэр иджы дагъэшхыну къыщӏэкӏыну, дыгъуэпшыхь щамыгъэшхакӏэ точно иджыпсту дагъэшхыну. Уэлэхьи замыгъэхъей. Хъуну фынакӏуэ фынежьэж жытӏэри. Дыкъежьэжауэ куэбжэм дыкъэсыжауэ фызыжь мыгъуэр къыткӏэлъыщӏэпхъуауэ къызжеӏэ. Кхъа, емыкӏу дыкъэвмыщӏ, жи мыгъуэ. Фэ мыгъуэ фыартист, дэ тшхыр фшхыу къыщӏэкӏыну, дэ шей къарэ къудей дефэ мыгъуэращ, жиӏати. Лутӏэжьыр къэпсалъэри, хуэгъэрэӏуэ мыгъуи тӏэкӏу дебгъэфар. Сэ иджыпсту псалъэ зэстыну сызыхуейр Алий куэдрэ дэлэжьа. Адыгэ театрым куэдрэ и режиссеру щыта, иджыпсту Урыс театрым и режиссер нэхъыщхьэ. Урысей Федерацэм гъуазджэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Теувэж Сулътӏан. Къеблагъэ, Сулътӏан. А псом нэхъ нэхъыфӏу, нэхъыбэрэ дэлэжьар нэхъ ролыфӏ, нэхъыфӏ дыдэу ищӏахэр сэра здищӏар Алий. Щукар жыпӏэми, мыдкӏэ Андро Сандро абы иту щытар иужькӏэ пьесэрикӏ, Тӏатӏушэрэ Сатӏурикӏ, Хъуэжэикӏ роль нэхъыфӏ дыдэу ищӏахэр сэ си щӏалэгъуэу, мохэм я фӏыгъуэу декадэр екӏуэкӏауэ сэ сыкъэкӏуэжри ахэм садэлэжьауэ щыта. Хьа, хъунущ, мыбыхэм ящӏэу къысхуэгъэгъу зэрызэпызудым щхьэкӏэ мыбыхэм ящӏэу щӏэкӏынкъым, ауэ Шолоховым дей фыкӏуа си гугъар, си Нтӏэ, гугъэж сэ. ар Абы тӏэкӏу куэдыӏуэрэ дытепсэлъыхьынщ. жысӏащи, абыи сытепсэлъыхьынщ. Куэдыӏуэрэ жысӏа, ар куэдрэ сигу къызогъэкӏыж. Ростов. Мыс Шолоховым итхахэм къытращӏыкӏа спектаклхэр зы къэмынэ сэ абы щыгъуэ СССР-ти, зы къэмынэ къызэхуэсауэ щытащ Ростов. Дэри Целина тшэри дыкӏуа. Дыкӏуэри дгъэлъагъуэри хъарзынэу екӏуэкӏащ, ауэ сэ къызбгъэдыхьэри къызжаӏащ, Шолоховыр щыӏэнукъым, сымаджэщ, ауэ лъэӏуащ, Алий и хъыбар куэд зэхихащи, илъагъуну хуейт, жиӏэри къызжаӏащ сэ. Ар щыжаӏэм Алийт абы яшэну жыпӏэу сымаджэти, Алий и закъуэт яшэнури и закъуэ езмыгъашэу сэри сыкӏуа. Мыр и закъуэ сутӏыпщынукъым жысӏэри. Сэри сыхуейт Шолоховыр слъагъуну, хэт игъащӏэм абы слъэгъуатэкъым, сцӏыхуртэкъым, сыкъицӏыхужыртэкъым. Алий Дыгъужьу си гъусэу сыкӏуа. Сыкӏуэщ абыми пэжу сымаджэу хэлът. Абы дашауэ, дыщӏашэщ абы и щхьэгъусэри къыщхьэщыту, сэлами къыдахащ, хъарзынэуи къытӏущӏахэщ. Абы Целинам хэт зы сценэ цӏыкӏу, партым сыхыхьэну сыхуей жери Нагульнэм дей къакӏуэу. Ар Хьусен мис Нартан щыщ театрым герой любовник жери амплуа жари адыгэбзэкӏэ ар сэ схужыӏэнукъым, щыӏэу къыщӏэкӏынукъым, ауэ щыӏэнкӏэ хъунщ ари. Щхьэж зэрыджэгуну, хьэуэ, щхьэж зэрыджэгуну ролыр езым къыдалъхурт. Къыщалъхуам де а ролыр, артист хъуа нэужькӏэ, а ролра ар цӏыкӏуу зэрыджэгун хуейр. Иужьрей зэманым ар тӏэкӏу зэхатхъуэжащ, ауэ Быхуэ, Быхуэ, ари Нартан. Быхуэ была молодая героиня, молодая героиня. Быхуэ фӏэкӏа Къалъхуакъым, иужькӏи къалъхуакъым, иджыпстуи щыӏэкъым, апхуэдэ амплуа зиӏэ иджыри театр зы театрым хэткъым. Быхуэ Джульеттэ джэгуу щытащ. Итӏанэ Нартанхэм я гугъу пщӏыну тыншщ, абы щыщу зыщыплӏ зытхух жиӏар зы къэмынэ пэжщ, фӏы дыдэу хэта театрым, ауэ сэ мыбы дэ ди театр Щоджэнцӏыкӏум я гугъу сщӏыуэ щытым, Псоми я цӏэр исӏуэн хуейщ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, артистышхуэ куэдӏи щылэжьащ Щоджэнцӏыкӏу театрым, иджыри щолажьэ, абы и гугъу сщӏыну сыхуейкъым. Нтӏэ, еуэри, а мыстым жиӏэр сэ сщӏэр, Нагульновым жиӏэр сщӏэрти, Алийр къыщӏыхьащ, си дей партым сыхыхьэну сыхуейт, жери. Уэ хуэдэ фейцейхэр кӏэщӏ сщӏыри, уэ хуэдэ фейцейхэр партым хагъэхьэрэ жысӏэри, Хъусен щищӏым де Хъусен партым сыхыхьэну сыхуей щыжиӏэм де Хъусен епхъуэрт Алий, мыпхуэдэу къиӏэтырти, игъэувыжырт, уэ хуэдэ фейцейхэр партым хагъэхьэркъым, жиӏэрти. Итӏанэ Алий мобы и ӏэ мо къызэриубыдар хуэмурэ ӏэпэ зырызурэ зыкъыӏэщӏигъэкӏырт абыми, мыдэ къакӏуэрт, мыдэ авансценэ жыдоӏэ мо ипэм де абы нэсыхукӏэ къакӏуэрти, а Имычэзууэ сыкърихьэлӏа, иужьыӏуэкӏэ сыкъэкӏуэн хуеящ, жиӏэрт. Ар Шолоховым декӏэ бгъэдыхьэщ абыми, а, имычэзууэ сыкърихьэлӏа, иужькӏэ сыкъэкӏуэн хуеящ, жиӏащ. Шолоховым и щхьэгъусэм де худэплъейри сыкъэӏэт жери къиӏэтщ аби, Алийм ӏэплӏэ къыхуищӏауэ щытащ. Сэ слъагъу. Итӏанэ Алий и гугъу щащӏкӏэ псоми ноби хэт и гугъу ящӏми, жаӏэнур абы ар дыхьэшхэну зэрыджэгуар. Хъуэжэи джэгуащ. Ар Хъуэжэ зэрыджэгуам и гугъу пщӏыххэ хъунукъым. Ар егъэлеят Хъуэжэ. Езыр Хъуэжэт ар. Езыр Хъуэжэт зэрыщыту. Итӏанэ Алий мыдрей артистхэм хуэмыдэу мыст иӏэт. Дэ абы зэрыфӏэтщыр штамп жыдоӏэ. Ар штамптэкъым, ауэ и ӏэпэр моуэ имышиинкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. И ӏэпэр ишиямэ, режиссёри хэмыту, сэ езмыгъэлъэгъуауэ, си ӏуэху хэмылъу, сыхьэт ныкъуэкӏэ дыхьэшхырт и ӏэпэр моуэ ищӏамэ. Иджы абы Целинам а дыхьэшхэн зэрыджэгухэм псори тепсэлъыхьынщ икӏи ягу къагъэкӏыж, ауэ сэ сигу куэдрэ къэкӏыжыр Нагульновымрэ Давыдовымрэ яукӏауэ абы художникыр Саратов къисщ, абы художникым оформление бэлыхь ищӏауэ лъагъуэ адэ ӏэщхьэдэсу вагъуитӏ телъу абдеж Алий щысу екӏуэкӏырт, мы сценэр екӏуэкӏырти, Алий ар щызэӏуахам дей абдеж щысу къызэӏуахырт айтӏум, айтӏур яукӏауи, Алий иджыпсту мес фолъагъу, псыгъуэ кӏыхьу, лъагэшхуэу щыта, куэдкӏэ сэрэ нэхъ лъагэу щыта. Абдеж щысым дей цӏыкӏунитӏэ хъурт Алий, цӏыкӏунитӏэ. Мо игу къеуэ, мо игу хэщӏауэ сэ ар хужыӏэжынукъым, ар, ар жыӏэжыгъуейщ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, а сценэр зэи къагъэлъагъуэркъым, телевидением нэхъыбэу къагъэлъагъуэр Дыхьэшхэн Кӏунэ и гъусэу, мыст ара. Мо сценэр трахами щыӏэм, трамыхами щыӏэм, абы щыгъуэ иджыпсту хуэдэу сурэт тепхыфу щытакъым. Куэдрэ ӏэнэ дызэбгъэдэсащ, куэдрэ я унэ сихьащ, куэдрэ и унэ къихьащ. Иджыпсту магнитофон куэд щыӏэтэкъым. Мурат, Алий ещанэ сщӏэжыркъым, щы хъууэ си унагъуэ къихьауэ Магнитофон сиӏэти, ӏуздзэщ стхынуи, дэ дыщӏэкӏа. Ну, сэ сыщӏэкӏа, къэзгъанэри. Сэ ар емыкӏущ жыпӏэну, ауэ щхьэгъусэ къыщысшам щыгъуэ, ныщыкӏуам, ныщыкӏуам, Гуахъуэ, сэ дэлъу зы мыст къахьауэ щыта, иджыпсту кӏэпӏейкӏэ бжыгъэщ ар зи уасэр. Абы щыгъуэ артистхэм апхуэдэ иджыпсту тӏэкӏу мэтхьэусыхэ, гугъу дохь жари, ауэ иджыпсту хуэдэу артистхэр апхуэдэу псэууэ зэи щытакъым. Зэвгъащӏэ артистхэм. Ар зэвгъащӏэ. Нтӏэ, сыкъыщӏэкӏри, еуэри. Алимэрэ Муратмэрэ къасщтэщ аби, мыдэ тхьэращ жиӏа. Алим и гъащӏэм Теувэжрэ модэ гуахъуэрэ модэрэ мыстрэ яӏа. Теувэжрэ апхуэдэ мыпхуэдэ мыстрэ и гъащӏэм сшха, жиӏа. Мыдэ тхьэращ жиӏа. Ар щыжиӏэм Мурат Теувэжрэ и гъащӏэм къаӏэтакъым апхуэдэ гуахъуэрэ. Алий щхьэ сэ пхуэдей зыхъынур, ауэ мыбы къызэхуэсахэм псомикӏ ар ямыцӏыхуу, абы и хъыбар зэхамыхауэ зыри къэкӏуакъым, зыгуэр жаӏэну яхуей хъунщ. Артистышхуэ егъэлеяуэ сэ жысӏэну сызыхуейра? Абы ролыр создать образ жыдоӏэ. Абыхэм хэттэкъым. Езыр образ сыт ищӏми, абы техуэрт, а ищӏым техуэрт. Абы егъэлеяуэ, артистым тӏэкӏу егъэлеяуэ щыджэгу щыӏэт. Сэ хызогъэзыхь тӏэкӏу моуэ егъэлеяуэ джэгуну хэгъэзыхьи пэт. Алий абы текӏыртэкъым. А ищӏыр абы техуэрт, а ищӏ ролым техуэрти, Алий ӏейуэ фӏыуэ ялъагъуу цӏыхум щытащ. Илъэс куэдкӏэ щылэжьа театрым. Псалъэ абы жимыӏэ щӏыкӏэ спектакль гуэр гууз ӏейуэ екӏуэкӏырт. Адыгэхэм тӏэкӏу дыхьэшхым нэхъ къащтакъым мыбдеж. Гууз ӏейуэ екӏуэкӏырти, ӏейуэ зыгуэр зы гуп дыхьэшхт. Мыр къызбгъэдэтти, кӏуэи Розэ зыгуэр яжеӏэ, жысӏа, мы емыкӏущ, мыбы ящӏэщ, мыр гуузщ, мыхэр бгъэдыхьэшхрэ, жысӏа. Кӏуэщ аби, е сэ Теувэжым сигъэпсоркъым, и дыхьэшхыныр щывгъэт, жиӏа. Дэ мыбы дыгъыну дыкъэкӏуакъым, дыхьэшхыну дыкъэкӏуа. Мурат, Мурат Лениныр щыджэгуам щыгъуэ сэ. Нтӏэ. Зылӏ къэтэджщ абы, уэлэхьи, сэ адыгэбзэкӏэ псалъэу Лениныр сымыщӏа жери зыкъомрэ игъэдыхьэшхауэ щытащ. Еджакӏуэ щыкӏуам мис нетӏэ Мурадин къыхигъэща еджакӏуэ щыкӏуам. Микрофоныр щӏэпӏыгъыщ. Мосэ мыст пхъуантэ плъыжьыжь гуэр ипхъауэ езгъэщӏауэ сӏыгът, зы плъыжь гуэр кӏэслауэ. Адакъэшхуэ тету. Адакъэшхуэ тету. Ар Москва щынэса уэшх къешхту жей. Зы цӏыхубз гуэр Москва Москва щыщу, бостей хужь щыгъыу. Дэӏэпыкъуну абы бостейр мыстыр пхъуантэр ӏиха, и бостейр плъыжьыбзу илъауэ, мис ауэдэ хъыбар щытащ. А пхъуантэр дынэса иужькӏэ фурманэм и фызым сӏихщ аби, пхъуантэр инышхуэ ӏейти, бостей хужь щыгъти, щихъуэм, щихъуэм, щихъуэрэ къуажэкӏанэ щхьэхищӏаращ. Къэрэшей-Шэрджэсым дыкӏуауэ спектакль Акъсырэ Залымхъан итхауэ тхуэдэ спектакль ар ягъэувауэ яту дрихьэлӏат. Уже сдавали, мы говорим. Дрихьэлӏэри Рози деплъ абыми, мохэр гуфӏэу ӏэгу еуати, гуфӏэу фӏы дыдэ хъуа я гугъэжу. Сыт Адииху, Адииху, Адииху и чэщанэ, Акъсырэ Залымхъан итхауэ. Розэ зэ фемыжьэж жиӏащ. Мыр зэпсыным куэдӏей хуейщ, жиӏащ. Хьэуэ, Людэ, ар зэрыщытра, нтӏэ махуэкӏэ дыщхьэщыкӏ. Сэ Розэ, кхъыӏэ, ягъэкӏын, мыдэ къызэдаӏуэ. Сэ зэрысщӏэжрэ, сэ зэрысщӏэжрэ. Театрым сыхэмыту, сымыджэгуу, нэгъуэщӏауэ, сыблэкӏми сыкъыблэкӏыжми, адэ си щӏалэгъуэ дыдэм къыщыщӏэдзауэ, сэ узоцӏыху. Щӏалэгъуэ сэри театрыр си жагъуэтэкъым, сэ зэрыщӏэр сщӏыхьэтауэ. Кхъа, нобэр къыздэсым уэрэ нэхъыбэрэ си фӏэщ хъукъым сэ мыбы театрым щылэжьа щӏэс. Дяпэ къэкӏуащ ар. Нтӏэ, мо зарегъэцӏыхут, мыра си цӏэ, мыра си унэцӏэр, жиӏи Розэ. Я нэхъыжьхэр илъэгъуа, Ди нэхъыжь дыдэхэм уадэлэжьа. Розэ Даурова, 67-й год. Даурхэ Розэ, адыгэ театрым щылажьэ. Алий теухуауэ сэ жысӏэнура, нысэ къыщысшам икӏи Хускэ и гъусэу пшынэр иӏыгъыу накӏуэри хьэгъуэлӏыгъуэ схудиха. Дыщэкӏ Кӏунэ таксим къикӏри зигъэкӏэрахъуэу мыуэду къафэурэ ныщӏыхьа. Мис а иджыпсту институтым щыӏэ си нысащӏэр къыщытшам щыгъуэ. Мис аращи, зыри зы щӏыпӏэ дей сценэр къызэрызэӏуахыуэ мо и нэкӏур зэралъагъуу и Дыщэкӏ Кӏунэ е Алий къызэрыкъуэкӏыу мис мыуэду зэуэ щӏэсу хъуар ӏэгу ину еуэу щыта. Зы псалъэ жамыӏэ щӏыкӏэ иджыри иджыри Зыри къызыкъуамыхащ, къызэралъагъум хуэдэу. Илъэс куэдкӏэ садэлэжьа, Алыхьым здэкӏуам щигъэтынш. Ноби иджыри къэзгъэзэжу апхуэдизрэ садэлэжьам зызгъэнщӏынтэкъым, и дуней ехыжыгъуэ хъуауэ зы цӏыху дунейм ехыжакъым. Сэчрэч Мухьэдин лӏыукӏым и ролыр щигъэзэщӏам щыгъуэ абы игъащӏэкӏэ ар сщыгъупщэжынукъым, абы и джэгукӏэр мис нетӏэ къыхагъэщар Тыргъэтауэ. Ара псо. Упсэу! Упсэу, Розэ. Тӏысыжын дей, дэтхэнэ зыми мыбдей къэпсэлъами къэпсэлъэнуми, Алий жаӏэу Алий щытепсэлъыхьым дей, занщӏэу яхуей-яхуэмейми я щӏыбагъкӏэ я нэгу къыщӏоувэ. Дыщэкӏ Кӏунэрэ Къаздэхъу Сулътӏанрэ. Е Къаздэхъу Сулътӏан и Дыщэкӏ Кӏунэ жаӏэу щытмэ, ухуэмейуэ плъэмыкӏыу Алий уи нэгум къыщӏоувэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, гурэ псэкӏэ зэпхауэ сценэм я гъащӏэр яхьа. Мыдежым деж иджыпсту къихьэну нобэ дэ ди гъусэу сценэм тетым хуэдэу щэ къевгъэблагъэ. Ӏейуэ соукӏытэ сэ, сыкъэзыгъэщӏа Алыхьталэм езыр кӏуэрэ лэгъунэм щӏэтӏысхьащ къысхужаӏэнущи. Умыгузавэ Тхьэм щхьэкӏэ, умыгузавэ абы щхьэкӏэ. Япэрауэ, сэ си нэгъуэщӏ цӏыкӏум уезгъэкӏужыну аращ. Етӏуанэрауэ, етӏуанэрауэ, сэ си унагъуэращ укъыздэкӏуар. Ещанэ, ещанэ. Къэбгъуэтамэ, бубыдын. Я убыд сэлам ех мыбы зиунагъуэ. Сэлам. Тӏыс, тӏыс, Хьэбидэт. Берычэт бесын. Саду! Уэ мы пщащэм щхьэ щыт? Сэр жыхуэпӏэр? Нтӏэ. Еплъыт, Хьэбидэт, еплъыт. Ар зиунагъуэрэ делэ хъуным нэбгъэсащ мы щӏалэр. Ей, си фӏэщ умыщӏа. Уэлэхьи пэжым, махуэкӏэ, уэлэхьи дыдэ пэжым. Махуэкӏэ уи сурэтыр и гуфӏакӏэм дэлъу кърехьэкӏ, жэщкӏэ и пӏэщхьагъым щӏедзри мэгъуэлъыж. Ди хьэ къыстеплъэхэну хуэмей, уэ къытебгъэхьауэ аращ. Хэт апхуэдэу къыбжезыӏа? Уи фызыжь цӏыкӏу. Ерагъуэм и бзэгум гъудэ иудзакъэ? Атӏэ, сыныволъэӏур, фызыжь цӏыкӏум псори игъэхьэзырат, фемыщӏыхьу тӏэкӏу федзэкъэну. ӏэнэ къыпщӏэфтар сэрамэ, иджысту сышха къудейщ, ди хьэ сыхуэмей. Сыт пшха, Хьэбидэт? Къэб. Атӏэ, фэ фыпсалъэ, фыуэршэр, дыгъэм, мазэм, псы цӏыкӏу ежэххэм, унащхьэм фытепсэлъыхь, Хьэбидэт. Спасибо, пожалуйста. Сыт хуэдэ хъыбарыщӏэ пщӏэрэ, Хьэбидэт? Хъыбарыщӏи? Тхьэ, Америкэм я президентыр лэжьапӏэ къытрахуауэ жаӏэ. Президентыр? Уэлэхьи, Мурадини трагъэкӏа. Хэт а Мурадиныр? Жэщ хъумакӏуэра жыхуэсӏэр. Сыт абы ищӏар? Уэлий къихъумауэ къидыгъужауэ жаӏэ. Нэгъуэщӏ хуэдэ хъыбарыщӏэ пщӏэрэ? Лӏо хъыбар жысӏэу сыщыбгъэсыну ара сыкъыщӏебгъэшар? Сэ укъэсшэс. Ар пэжщ, пэжщ, Хьэбидэт. Псалъэм и пэ къегъэжьапӏэр сыт щыгъуи хъыбарыщӏэкӏэ къыщӏадзэ. Нтӏэ, уэ сыт хуэдэ хъыбарыщӏэ къызжепӏэну? Псори зэуэ къыпхуэгубзыгъыжыркъым, Хьэбидэт. Сыт мы хуабэвэхым Пыӏэ хуабэшхуэр щхьэрыптӏэгъар? Къохуэбэкӏыркъэ? Щхьэрех! Спасибо, пожалуйста. Куэд лъандэрэ услъэгъуа, Хьэбидэт, зыпхъуэжащ, уогъагъэ. Иудащ, иудакъэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Тӏатӏушэ, сэ мыбы сыкъызэрыкӏуар зи жэрдэмыр уэра хьэмэрэ? Дауэ иджы ар зэрыбжесӏэнур? Зэгуэрым сымыщӏэххэу Тӏатӏушэ жесӏат. Си гум къыщӏетхъ, езыр щӏалэу апхуэдэ фызабэ игъащӏэкӏэ ихьыну жысӏэри. Ар абы и гум ириубыдащ. Сэри тӏэкӏу сысымаджэщ, армыхъумэ, пэжым ухуейм хъарзынэт, ауэ дауэ? Ара-тӏэ уи звеном сыщӏыхыумыгъэхьар? Аращ, аращ. Сэ уэ нэхърэ мащӏэу сынэхъыжь, моуэ нэхъ щӏалэӏуэу къыппэщӏэхуатэмэ. Сыт жыпӏэр зиӏысыр? Цӏыхум хузэфӏэкӏынур къызэрыпщӏэнур ищагъ и щӏалагъэра? И гур щӏалэмэ, абы сэ си гугъэмкӏэ уэ абыхэм уащыщщ. Ей, къэпщӏам, Хьэбидэт. Фонарыжь гуэр уигу щыдадэну пӏэрэ? Фонарь, жэмысдэхэм, фэндэхэм къыщӏэкӏын. Сэ лъагъуныгъэм напӏэ хуэдэу къысщӏэнауэ сэ сохъуэнар, фонарь жыхуэпӏэр. Мис, фэри фолъагъу, нобэр къыздэсми ди гъусэу мэпсэу икӏи псэуну куэдрэ. Нтӏэ, Алий ныщхьэбэ дытопсэлъыхь, ауэ псалъэ зэстынур Ари ари Нартан. Аргуэрри Нартан лъэпкъкӏэ къапщу щытмэ. Мор Алий, мыр Алим и мащӏэ Алыхьым къигъащӏэ уэгъакӏуэ. Иджы мы нобэрей зэхуэсым Мурадин щигъэхьэзырым щыгъуэ къызжиӏа Алим. Алий мыгъуэр уэ пцӏыхуу щытащ. Ну, сэ адыгэ театрым зэи сыщылэжьакъым, ауэ Алий и гъусэу концерт сытхэм дыхэту, зэи сщыгъупщэжынкъым, мис Теувэж Сулътӏан, Майкоп гастроль дыщыӏэу. Заключительный концерт жери музыкальный театрырати, абы нрегъэблагъэ Тӏыхъужь Алий. Нагульновым и ролыр сэ згъэзэщӏэн хуейуэ, ар Щукару джэгун хуейуэ. Сэ бэлыхьу стелъар ауэдиз, ауэдэ щэджащэ артист Нагульнову джэгуахэр, абы дэджэгуахэм ещхь сэ сыхъунт. Гузэвэгъуэ си псэм телъу, дауэ мыгъуэ иджы мыбы сызэрыдэджэгунур, Алий, ну, концертхэм дыхэта щхьэкӏэ мыхуэдэ отрывокышхуэ, адыгэбзэкӏэ сытми дыджэгуар. Сэ абыхэм ещхь сымыхъуами, сигу къызэринэжар Алий и гъусэу сценэм сызэритарат. Абы щыгъуэм къызжиӏауэ щыта, дагъэхьэщӏэну дашэщ ами, Къуныжьхэ я благъэ, я малъхъэ Ким, Тумэ Ким жери, абы дригъэблагъэри дыщысауэ, тӏэкӏу иджыри къызыхэднэ хьэщӏэхэри, Алий сэрэ дыкъэкӏуэж гостиницэми. Сэ одноместнэ номер сиӏэт. Сулътӏан и гъусэу Алий мыгъуэр псэут абы. Си дей къакӏуэ, жиӏэщ ами, дыхэзых моду зы бжьэ тӏэкӏуи дэтти, ари къасщтэри, сыкӏуэри, зыкъомрэ дыщысауэ щыта, дызэхъуэхъужу. Абы щыгъуэм къызжиӏауэ щыта. Ей, пацан, къакӏуэт мыдэ, жиӏа, телефонкӏэ нопсалъэ. Къакӏуэ мыдэ! Умы-Тӏыхъужьми, у-Къуныжь, умы... Алийми у-Алиймщ, къакӏуэ уэ, жери. Иджы абы теухуауэ зы хъыбар вжесӏэжыну сыхуейт. Унэ совет властым щыгъуэтар минрэ щибгъурэ ищӏрэ хы гъэм квартирэ къызатауэ, жэщкӏэ сыкъэтэджыжурэ щэ си фӏэщ мыхъуу къэскӏухьу сеплът. Кӏэпӏейкӏэ щӏэзмыту мыр сэ къызатауэ Модиз мылъку, сэ а властым сызэрехъуэхъур уи фӏэщ хъунтэкъым. Арати, зы пщэдджыжь гуэрым жьыуэ сыкъыдэкӏауэ остановкэм мис мо дворец профсоюзым дей двойкэ къэувыӏэри, шокъу жиӏэу Алий къокӏ. О, Алий, дауэ ущыт, сэлам алейкум, жери сыбгъэдыхьэщ ами. Хъарзынэ уэрей, пацан, уэ дауэ ущыт? Хъарзынэ уэрей, сэри нормально псори. Сыт мыту жьыуэ укъежьа зэ? А, телефон ахъшэ тӏэкӏур здатыр дэнэ пӏэрэ, жиӏа. Уэлэхьи, сымыщӏэ, Алий, мыдей телефон станцэ щытщи, абдей щыщӏэупщӏэ кӏуэнкӏэ сэ сымыщӏэ. Телефони симыӏэ икӏи къызамыта, квартирэ къызатащи, абы срогуфӏэ, кхъа, неблагъэ, узгъэхъуэхъуэну сэ. Уэлэхьи, сынемыблэгъэн дэ, жиӏа. Ауэдэу си гум къеуэрэ щыжысӏэм, Телефон ахъшэ тӏэкӏур зэрысӏыгъыр къэпщӏауэ срифыжыну мурад пщӏауэ. Дэ дыпсэухункӏэ ахэр дигу къэкӏыжын, дигу къэкӏыжыхункӏэ псэу хуэдэу дэ къытхэтынущи, куэдрэ Алыхьым дэри гъащӏэшхуэ къыдит, куэдрэ дигу къигъэкӏыж, нобэ мыр мурад зыщӏар, мыр мыхуэдэ ӏуэхур къезыхьэжьа Мурадини Тхьэм куэдрэ тхуигъэпсэу. Алий-щэ мыпхуэдэу жиӏэжауэ щыта. Кинопробэ жаӏэщ абы еуэри Москва щаша сыкъэплъагъу жери. Си гъащӏэр абы щыкӏуауэ щыта сэ си щӏалэгъуэр. Самые лучшие времена. Нтӏэ абы си щӏалэгъуэр щыкӏуам, уей тӏэкӏу къэсплъыхьыжын абы сэ, къэсплъыхьын а сыздэджа, сыздеджэу щытахэр нэгъуэщӏа сэри еуэри пробэр къэмыс щӏыкӏэ къэскӏухьа, нэскӏухьа, зыри къысхуэщӏэжтэкъым, псоми захъуэжат зэрыщытыр. Псом мыгъуэм зихъуэжат, ауэ махуэм къэзджэдыхьым, нэзджэдыхьурэ апхуэдэу зыкъомрэ еуэри, тӏэкӏуи сыкъэмэжэлӏауэ зыщӏыпӏэкӏэ сыкӏуэ пэтрэ сеплъи, уэрамыкум иувауэ зы негрышхуэ. Зы урыс матушкэ щӏалэ цӏыкӏу гуэр зэ иупцӏэкӏауэ ӏэплӏэ ба зыхуащӏри тетщ. Еуэ мыгъуэм ищӏэ нэгъуэщӏыпӏэ дей фӏэкӏа место бгъуэтаӏэ жысӏэурэ сыблэкӏыурэ зы урыс лӏыжь гуэри къакӏуэ орденский планкӏэ хэтуи, Пошел отсюда, что лучше места не нашел, жери ари щӏэкӏияти, цӏыхубзым зыкъригъэзэкӏри, Пошел отсюда, старый вещмешок, жери жриӏат. Ар сэ схуэшэч. Лӏыжьым и башыр къасщтэри негрыр есхужьа. Сытми дыкъызэрехуэкӏыурэ зэманыр кӏуэ. ӏей дыдэу сыкъэмэжэлӏауэ, уей зыщӏыпӏэ сыщӏыхьэн тӏэкӏу сышхэн жысӏэри, си губжьыр иджыри стемыужауэ сыщӏыхьэщ аби, чэзум сыхэувэри срикӏуурэ, первэр къэсщта, второйр къэсщта. Псори къасщтэр дахэ цӏыкӏуу сыкъыӏукӏыжри, тезгъэувэр сеплъри, компот къысщыгъупщат, уей компотыр къэсхьыжын жысӏэри, сыӏукӏыжщ аби, компотыр къасщтэ, сыкъэзгъэкӏуэж, сыкъыӏухьэжри, си первэр иригъэмэрэкӏуэхыу зы негрыжь щыст. Сыщхьэщыувауэ ӏей дыдэу сеплъ, езыри нэгъуз ищӏауэ къыдэплъейт, ней-нейуэ мыуэдурэ. Уэлэхьи, мыр зи шхэкӏэ си первэри ишхыу второйм щӏидзэнум, ауэ первэр зэпытыр зэкӏэ сокӏуэ. Второйм сэ сеуэн жысӏэщ аби сытӏысри, второйр езгъэмэрэкӏуэхыу щӏэздза. ӏей дыдэу къызэплът негрыр. Лӏо, си первэри бошхри, уи нэр зыбгъэдзэкӏыу дегри, сволочь жысӏэурэ. Второйр исшхщ аби, кхъуэл пхухъу сэ зыкъэзгъэзэжри сыкъэхъу. Лъэныкъуэкӏэ сеплъри къыбгъэдэт ӏэнэ мыгъуэм цӏыху емыӏусауэ си первэри Къызэрыщӏэкӏа мыгъуэмкӏэ негрым и ӏыхьэр сэра мыгъуэм зышхыжар. Мис апхуэдэу къыщыщӏа, мис ар я хъыбар апхуэдэу къытхуэнэжа нобэ. Иджыпсту сызытепсэлъыхьыну пьесэр куэдым ящӏэжу къыщӏэкӏынут. Минрэ щибгъурэ пщӏейрэ тху гъэм мы пьесэр дгъэувауэ щыта. Пьесэр зытхар тхакӏуэ, драматург Къамбий Джэфар. Къэбэрдей театрым и артистхэм моуэ фыкъыдэкӏуейт мыбы. Нобэ сэ сызэджахэм псори къэкӏуакъым, ауэ сэ Валерэ слъэгъуам де Балъкъызыр, Щэрмэт Людэ, Балъкъэр Юрэ. Мис мыбдежым де тет. Мис мыбы игъэува итха пьесэ. Ер вы бжьакъуэм къокӏ жиӏэм нобэ джэгуауэ Юрэ, Балъкъэр Юрэрэ Балъкъыз Валерэрэ. Людэ пьесэм хэта си гугъэщ. Нтӏэ, сэри сыхэтакъэ, Джэфар, сэри сэри сыджэгуащ. Нтӏэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, а пьесэм хэтам къэзыбжати актерхэр и нэхъыбэр псэуж. Щӏалэщӏэхэм мис мы Нобэ мы сценэ тет я поколениехэми щыщи куэд псэуж. Ауэ ар къэна. Итӏанэ мыбдежым де щӏэсщ Нэгуэрхэ Зиуар. Алыхьым игъэузыншэ. Япэм спектакль трахырти, зытетхэну мыслыр диӏэкъым жаӏэрт телевидениеми трагъэкӏыжу щыта. Ауэ абы зы камерэжь игъусэт дитхыу щыта. Абы къихьыжа пьесэщ мыр икӏи, я Иорданием кърихыжу къытхуахьыжа пьесэ, Алыхьым игъэузыншэ. Иджы абы деплъыным и пэ къихуэу, мис фэ фыдэлэжьа, фэ сценэм фыдытета, фэ нэхъыбэрэ Алий фригъуса, си щхьэкӏэ сэ щхьэ къапщу щытмэ. Сэ сыхуейт фэ гупым къыбгъэдэкӏыу, нобэ къримыхьэлӏа Къэбэрдей театрым и актер сэ къезгъэблэгъауэ къэмыкӏуахэм къабгъэдэкӏыу. Зы псалъэ жыфӏэну. Валерэ, сэ зэрысщӏэмкӏэ, мор нэхъыжь уэ нэхърэ? Я Алыхь, зи закъуэ. Бзылъхугъэра абы щӏэ? Нтӏэ. Къыщыднэнщ мыгузавэ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Схужаӏэжыну жысӏэри япэ зыкъизгъэщауэрэ Джэбрэӏил хъарзынэу жиӏащ, Султан Азретович ара, Розэ псоми ятекӏуэжащ. Ауэ сэ жысӏэну сыхуеяр, сэ спектакль зытӏущ сыдэджэгуауращ Алий мыгъуэм, ауэ мыгъуэ жысӏэну сыхуейкъым сэри, Тхьэм щагъэ схуэвгъэгъу. Ауэ а сыздэджэгуа тӏэкӏум, выезд дыкӏуами, сэ сщӏэрэ гастроль сыт дыкӏуами, ди икӏи шыпхъу къытхуэхъут, икӏи адэ къытхуэхъут, икӏи подружкэ къытхуэхъут, икӏи сэ сщӏэрэ дунейм теттэкъым Алий зэрытхуэмыхъу. Цӏыху угъурлыу щыта, цӏыху нэхуу щыта удэджэгуну и нэ къудейм ущӏэплъэмэ, апхуэдизкӏэ уджэгун къакӏуэти, егъащӏэми зы текст роль къратам и текстри зригъэщӏаӏым, зэ еджэти, къызэрыгурыӏуам хуэдэу джэгурат езым и псалъэкӏэ. Ауэ Султан Азретовичи жиӏауэ техуэт. Алыхьым ахърэт нэху кърит. Дауэ мы дунейм. Дэ ди щӏэблэ къэхъухэми сэ мес Зиуар и гугъу ищӏа, Тхьэразэ къыпхухъу, абы и фӏыщӏэкӏэ къэна кассетэ зытӏущ диӏэщ Алий мыгъуэр тетуи. Ар, ахэр тетыхукӏэ нэхъыщӏэхэми яцӏыхунущ, ахэм яцӏыхухукӏэ Алий псэунущ, игъащӏэкӏи псэунущ. Адыгэ театрым и артистхэр нобэ къыщӏэмыкӏуар сэ сщӏэкъым, сэ, сэ зыми яжесӏакъым, сэ къызжаӏати сыкъэкӏуа. Ауэ Мурадин, уэ фӏыщӏэ лей пхуэсщӏыну сыхуей, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэпсэ пӏутщ, Адыгэм артистхэм фӏыуэ болъагъу, уэ езыр уартистщ, пщӏэ яхубощӏ, сэ сщӏэрэ, мыр зыщӏын хуеяри, уэри пщӏын хуеящ, ауэ нэхъапэ зыщӏын хуеяри и гъащӏэр щигъэкӏуа театрауэ къыщӏэкӏынт. Людэ, нетӏэ жысӏа иджыри зэ бжызоӏэ, Къэбэрдей театрым зы махуэ сыщыщымыщу мыбы сыщыӏэу щытми, сэ зыкъысщызгъэхъуэркъым, къыуамя сэгъащӏэ. Так что абы Мис сыщыщщ. нобэ кърихьэлӏахэми Тхьэразэ къыфхухъу, гъащӏэ кӏыхь Алыхьым фищӏ. Сэ сщӏэрэ, Алим и хъуахъуэмэ жиӏауэ, мащӏэу изгъахъуэмрэ кӏыхьу хъуахъуэмрэ жиӏэм Алим. Ауэдэу мыхъун щхьэкӏэ адэкӏэ къалъызгъэсыжынкӏэ. Сэ илъэс пщыкӏутхукӏэ Алий сыдэлэжьа. Япэ лъэбакъуэр щысча театрыра. Икӏи сигу къэкӏыжыр Зэгуэр помощник режиссера жаӏэу си пщэм апхуэдэ къалэн къыдалъхьауэ, выезд дыщыӏэмэ, щыщӏэдзэну, щыдухынур абы унафэ яхуэсщӏ хуэдэу, дыкъыщыкӏуэжкӏэ автобусым зыри тотын езмыгъафэ хуэдэу дыкъэкӏуэжти, Тӏыхъужь Алий гуапэ хъутэкъым ар. Арати, выезд дыкъикӏыжауэ проспектым дей автобусыр къэувыӏэщ аби, Тӏыхъужь Алий икӏын хуей хъуа. Дахэ цӏыкӏум хуэдэу автобусым моуэдэу кӏуэщ аби, лъэбакъуитӏкӏэ къибакъукӏщ. Зы лъакъуэр асфальтым тету, адрейр автобусым иту. Тотыныр къищтэр, щӏигъанэри, жьыр жьэдишэщ аби автобусымкӏэ. Итӏанэ лъапэпцӏий теувам зиубыдри, я унэмкӏэ иунэтӏащ. Ауэ сэ сфӏэхьэлэмэту Абы иужь сеплъа схуэщӏыну пӏэрэ жысӏэт. Моуэ баш цӏыкӏу иӏэт аби, ар игъэувти, и лъакъуэр зыгуэрурэ къришэкӏти, щэней къришэкӏ си гугъэт. Къыдэкӏауэ мыщӏами, куэд щӏауэ. Икӏи мис мы кӏэлъымпӏэм нетӏэ мобдей сыщытӏысым щыгъуэ, седжэщ аби, мыбы мыхьэнэшхуэ иӏэу къысщыхъуа. Урысыбзэ зыкъэсщӏыжынщи, потому что, потому что сыадыгэ, балъкъэрхэ сэрей урыс театрым сыщолажьэ. Тӏыхъужь Алий и место не занимать. Зэи. Сэри ныщхьэбэ мыбы кърихьэлӏахэм псоми сэлам фызох. Сэ театрым Теувэж Сулътӏан и фӏыщӏэкӏэ минрэ щибгъурэ хыщӏрэ бгъу гъэм сыкъэкӏуауэ щыта, абы лъандэрэ сыщолажьэ. Алий дунейм тетыхукӏэ сыдэлэжьа, спектакль зыкъомми сэ сыщыджэгуа. Абы и зэфӏэкӏым, абы и талантым теухуауэ мыдейми схъарзынэу жысӏа, ауэ сэ Джэбрэӏил зэрыжиӏам хуэдэу Нартан хуэдиз къыдэкӏащ, жиӏати, Псыгуэнсум ещхьыркъабзэу хуэдиз къыдэкӏа, ауэ нэхъыбэж къыдэна. Ар зи гуапэ хъуаи. Ар уегупсыс нэужькӏэ, а театрым и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм щӏэбгъуа? Зэфӏэкӏышхуэ яӏэу, талантышхуэ ябгъэдэлъу, ягури я псэри ятауэ мис апхуэдэу щылэжьа цӏыхухэр. Дэтхэнэ зы цӏыхур къапщтэми ауэдэ. Ди къуажэ зымыщӏэ хэтым жесӏэн, мес Нартаным щылэжьахэм теухуауэ Джэбрэӏил жиӏа, ди къуажэ Сонэ Башир, Сонэ Мухьэрбий, Щхьэгъэпсо Мухьэмэд, Болэ Мурат, Къардэнгъущӏ Зырамыку. Мысостышхуэ Пщызэбий сымэ нэхъ щӏалэ, сэ зыгъэтӏылъахэра жыхуэсӏэ, лъабжьэ зыгъэтӏылъахэр. Мис ахэр щылажьэу щыта. Итӏанэ Быху ди къуажэу убж хъуну, щхьа жыпӏэу щытым тӏо дэкӏуати, тӏури Псыгуэнсу здэкӏуар. Сонэ Мухьэрбийрэ Болэ Муратрэ. Мис апхуэдэу, мис а къомым щӏэпӏур, апхуэдиз талант зиӏэ къомым уакъыхэжу, уэ уи цӏэр нэхъыбэу жаӏэну, уэ цӏыхум нэхъыбэу къалъагъуну ари къэблэжьын щхьэкӏэ талант къудейм имызакъуэу цӏыхугъэшхуэ пхэлъу щытын хуей. Мис ар Алий бгъэдэлъу щыта. Цӏыхур зыӏэпишэу щыта, зыбгъэдишэу щыта, ныбжьэгъу пэжу, ныбжьэгъу дахэу цӏыхум бгъэдэтыфт. Ар куэдым яхузэфӏэкӏкъым. Дэ сыт дыкъыщыкӏуэжам щыгъуэ къэдлэжьыр псоми фощӏэ зыхуэдизыр. Сэ нэхъ дзыхь си дзыхь къригъэзу нэхъ щӏыхуэ сэрат зритыр. Алий ахъшэ иӏэт сытым деи. Щӏыхуэ къеӏыхын хуей хъуа нэужькӏэ сэ къызэлъэӏути къызагъэхт. Арати, езым жиӏэт, Я тебе даю, потому что ты платежеспособный. Арати, зэгуэрым къеӏысхщ. Къыщӏеӏысхар Мысост Вадимт армыри. Къеӏысхщ абыми, сщыгъупщэжа сэратэкъым, сэ сыхуейтэкъым Мурат. Арати, зыкъом дэкӏри къызбгъэдыхьэри, Я понял, жиӏа, что это не тебе надо. Арати узэт, жиӏа. Мис апхуэдэу щыта. Нтӏанэ, нетӏэ Зауррэ Муратри жаӏауэ, дэ ди театрым жиӏа ди нэхъыжьхэм щапхъэ къытрахыу щыта Къэбэрдейм и артист япэ дыдэ театрым лэжьэн щӏэзыдзахэм жери. Ар пэжщ. Осетием дыщыӏамикӏ, Къэрэшей-Шэрджэсым дыщыӏами, Дагъыстаным дыщыӏамикӏ, Ингушми, Шэшэнми, Ростов нэс дэ ди театрым, мис а лъабжьэ зыгъэтӏылъа япэ дыдэ ди япэ ита Алий сымэ я гупым къытекӏуэ зэфӏэкӏкӏэ мы Кавказ Ищхъэрэм иса ар псоми жаӏэу щыта. Спектакль Зы закъуэ жысӏэжын кӏыхь зезгъэщӏынкъым. Мастер Алий ӏейуэ сехъуэну нэху щыхукӏэ зы жэщ сыкъеджауэ щыта, Алий зэ къызжиӏэжауэра. Махуэм радиокомитетым зыгуэр тӏэкӏу тха, абгъукӏэ телевидением зыгуэр тха, къэзжыхьэн схущӏэмыхьурэ сышхэн сымыхъу Хьэцацэ дахэр Сулътӏан, Теувэж Сулътӏан зыгъэувар. Куэд ӏейрэ джэгуауэ щыта спектакль. Куэд ӏейрэ? Илъэсым къриубыдэу зы щитӏым щӏигъукӏэ джэгуат, илъэс зы илъэс къудейм. Ауэдэу куэдрэ куэдым ягу ирихьу. Арати, Урыху дыкӏуа, Урыху дызэрынэсу моуэдэу занщӏэу четвертым иту аркъэр къыщӏахьа, бжьыныху тӏэкӏу, нтӏэ, кхъуей тӏэкӏу, щӏакхъуэ тӏэкӏу сэ сымышхауэ махуэ псом Алий, ят ефэт-кӏэ. Хьэуэ, Алий, уэли сышхакъым семыфэу. Ефэ уэ, щӏимыдзэкӏэ, щӏимыдзэкӏэ чэф сыхъуат. Арати, сыхьэлэчу сытми ерагъыу дыджэгури сыкъэкӏуэри нэху щыхукӏэ сымыжеифу згъэкӏэрахъуэу сыхэлъа Алий щхьэӏэ. Ну, Алий, ну, Алий, я тебе это припомню, зыбжьыгъуэ нэху. Умышынэм зэрыжыпӏам хуэдэу жиӏэжыта. Ар сэ жысӏэра, иджы а зэманым щыгъуэ, иджы хуэдэ щыӏэжым. Куэд ӏейрэ къуажэхэм дыкӏуэт, дыздэкӏуам ӏэнэ ямыгъэувауэ дыкъызыдэкӏыж щӏагъуэ щыӏэтэкъым. Ар щыӏэжкъым. А псоми гуа, а псоми дыкъелу алкоголик дызэрымыхъуар согъэщӏагъуэ даже. Уеблэм абы нэхъ пщӏэ ин дыдэ Алий щыхуэфащэ, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, ар нэхъыжьти, ӏэнэ щысыкӏи ищӏэт, къэтэджыжыкӏи ищӏэт. Ӏэнэ ебгъэкӏуэкӏыну гугъу ӏей. А къомыр зыгурыбгъаӏуэу, абыхэм Сыт хуэдэ ӏуэхукӏи уадэхъуу, ар зыхуей хуэбгъазэ ебгъэкӏуэкӏыныр тынш ӏейти. Езыр и гъащӏэм мис хэт Уэлий чэфу зымылъэгъуа, ауэ къыбдэгушыӏэу, къыбдеӏэту, бжьэр мис апхуэдэу цӏыху хэтыкӏэ нэгъэсауи, абы ещхь зыгуэркӏэ дыхъуар иджы дэрэ дымыхъуф щӏодэ. Аращи, сэ сыкъапщтэу щытым, Алий сыхуэарэзыщ. Зы дахэ гуэр, фӏы гуэр а здэкӏуам щыӏэу щытым Алыхьым абы къылъигъэс. Мыкӏэ зывгъазэ аби, тӏэкӏу фи щӏалэгъуэм фыхэплъэж, Алыхьым уигъэузыншэ, спектакль дэгъуэ хъуат, спектакль хуабагъэ къызыкӏэрих хъуат. Тхьэм игъэузыншэ, Къамбий Джэфар. Мыр дэни фи дыщэ пхъуантэщ. Дыщэ пхъуантэ нэхърэ нэхъыфӏт хьэжэбажафэ тӏэпсейр мыбы къэзгъуэтамэ. Къэтщӏынкъэ иджыпсту. Мыбы и кур гъуанэщ. Мыбдеж зыщӏыпӏэм йоуэ. къызэрыхьар. Мэ. Мэ иджыри. Уэтыриуэ. Мывэр щхьэ зэмыгуэгъу защӏэ? А лъагъуэ пэмытэжым ей. Уэтыриуэ. Хъырзы къокӏуэ. Хъырзы бгъэдеху. Емынэ къихуа мыбы. Псори ягъэтэфракъым, ауэ ӏэфӏу зыхыр ягъуэтыркъым. Пэжыр сыт къызыхуейр? Къызыхуейр тӏэу фохъуным къэфщтау щытауэ къежьэж. Хъунтӏам щытынухэм къулыкъу дэс, ди лъэпкъым псыр ягъэжыхункӏэ ӏэздэхуэу, пэжыр пӏалъэ зэманым жытӏурэ. Фохъуным къэфщтар щытауэ къежьэж. Уэ къаз къомыхуэкӏыу уи гум кърихужрэ? Къызыдох псалъэр уэ щӏалэ. Ауэ щыхъукӏэ хьитӏи къахудэкӏащ зоупщӏыну. Уи адэм игъэкӏа зэкъригъэхыну узыхэтыр. Уэри уейкъым ар. Тутей, Уэлий, тутей. Нэмытӏау сэтыжам сэ мэзым къызыщӏакӏэ сыгупсысауэ. Къыбгурыӏуа? Ар нартыху щӏапӏэ тщӏыжынущ къыбгурыӏуа? Нартыху къыдэкӏыжынущ. Упсэу, нартыху щхьэкӏэ. Орденыр медалыр фӏэщӏэпщыжыну узыхуейр. Уэ куэд пщӏэнущ, ауэ дэ цӏыхум я сэбэп. Цӏыхум я сэбэп щӏыр цӏыхур цӏыху джафэм техуа. Даущ палэ щӏыкӏэжми хуэдэщ ӏиман цӏыхухэм. Нобэрей узэпсэу, ауэ ӏэпэкӏэ зэрысакъ абы ӏэпэкӏэ. Мыдаӏуэхэм фӏыщӏахэкъым хъер Латиф. А жыпӏи хъуну? Амалэ сэ си гугъу зыхыуабжьэрми. Ауэ сэри зыгуэрым и унафэ зыщӏэтщ. Зэрымыщӏэкӏэ парт унафэщӏхэр уэ дызэрыткӏэри уохьэ. Цӏыху теплъэ яӏэу, ауэ иджыкӏэ хьэпщхупщхэм. Ауэ куэдрэ фыщызэпсэу фыкъопцӏэ абы. Зэманым зехъуэж зэманым. Перестройкэ екӏуэкӏ. Ара жыпӏэжу? Ара. Хьэдис. Сыт мыр перестройкэ? Уэтыриуэ. Латиф, махуэ ещанэм абы уоплъыр дэгу зыгъэпсэхуами бжесӏэри. Тхьэразэ къыхузыншэу. Хъунщ абы щыгъуэ. Зыр ашамэ, нургэр псынщӏэ дыдэу згъэшхэну ар зыдэхэзэжын. Жохъу зихьэж фэрзэ. Ауэ пщӏэр тутнакъым къикӏыжащ. Хьэмид. Къаплъэмкӏэ Налшыч къалэ уэрамым сыщыхуэзащ. Упӏапӏэ сыт хуэдэ ухуейр-тӏэ? Пщӏэрэ? Хьэмид и сэбэп хэлъти, мыри къэзгъуэтыжащ. Уэ уи нэм щӏэсӏун хуейуэ ара? Мыр зиӏисыр плъагъун щхьэкӏэ. Дауэ къыпщыхъурэ, къызэхурэ? Мыр Хьэмид ӏэрыхьэжу ӏуэхур зэфӏэувэжыну схуэдзинэ, мыдэ. Пщӏэрэ? Мыбы маршынэ къызату сэ естакъым. Мыр Хьэмид схуетыжынщ. Упсэу, упсэу, мис иджы тӏуащӏэу. Упӏащӏэу уи ӏыхьэр. Ох, итӏани бзэгу зесхьэу жеӏэ натӏэфэхъущым. Сыту дахэу щыта уэ уи щӏалэгъуэр. Уощӏэж, дауикӏ, зыкъыспебгъэхыу зэрыщытар. Уэ революцэ пщӏыхункӏэ сэ срахьэжьэри. Ауэ пщӏэрэ, фӏыуэ ущыслъагъум и деж мы си гущхьэр къопыхьыкӏыр. Сыту пӏэрэт уэрэ сэрэ мы дунейм тхутемыгъуэта? Уэри, мэзти, хьэкӏэкхъуэкӏэти жори, уи жьыщхьэ зы махуэ зыгъэпсэхупӏэ бгъуэтыркъым. Сэркӏэ, ауэ сыт дунейм уэрэ сэрэ тхутемыгъуатэр? Догуэ дытӏысыжым дызыхэпсэукӏын димыӏэу ара? Диӏэщ. Сэ си унэр инщ, нэхущ, ӏэхуитлъэхуитщ. Уэ абы дыщӏэхуэркъэ уэ? Уи къэпталри пхуэзжыщӏынщ, уи цейхэри къабзэу пхуэзутхыпщӏынщ. Догуэ, Хьэмид къэсыжыхункӏэ иджыри абы дыпэплъэн хуейуэ ара? Уэ жыгыу хэпсэнкӏэ уримыкъуауэ иджыри жыг хэпсэну ара? Зы жыг фӏэкӏа хумысами, сыт си нэфэеплъу къонэ, сэ меживалэр хузохъумэ цӏыхухэр. Нтӏэ игъащӏэ псокӏэ пхъумэну ар уэ ей? Хьэмид поплъэ. Нтӏэ Хьэмид и деж къыщыну ара уэрэ сэрэ ди насыпыр? Ара. Абы щыгъуэ ер пылакӏэ къагъэтӏысам хуэдэу Хьэмид уи пащхьэм къизгъэувэнщ сэ. Сокӏуэ, аращи Хьэмид къэпшэну сыхуейщ. Мэремыкъуэ Хъусен, уэ ууэрэджыӏакӏуэу щытащ, Алий драмэми театрым щыӏа. Ауэ фи зэхуаку куэд зэрыдэлъар сощӏэ, а сэ жысӏэж нэхърэ сэ жысӏэжмэ пцӏыупсыфэрэ бзэгу зехьафэрэ къызаплъыну, ауэ уэ жыпӏэжым нэхъыфӏщи, моуэ къыдэкӏуей. Япэм концерт къуажэхэм дыкӏуэу ттыуэ план телъу щытат. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэр радиом и солисту сылажьэу, абы нэмыщӏауэ къэрал филармонием концерт тӏощӏ мазэм стын хуейуэ си плану, планкӏэ национальная бригада жаӏэу къэткӏухьу щытат. Иджы абы щыгъуэ бригадир хуэдэу сэрат щытекӏэ, ну, концертхэр зыгъэхьэзыр, ну, зэзгъэпэщхэр, ягурыӏуэхэр, къуажэм кӏуэр, афишэ къеслъэфэкӏ, гъусэми дызэрыпсэуным иужьти къэткӏухьти, Алий мыгъуэр, мыгъуэ Тхьэм имыщӏ, мес дыжаӏащи, сэ Алий, Алий. Алий къызолъэӏу зэгуэрым. Ей, сэ спектакль псоми сыхэткъым театрми, хъуну щытмэ, сэри жьы шабашкэ тӏэкӏу къэзгъэлэжь, жи. Арати, Алий филармонием дагурыӏуэри, Алий разовый ставкэ концертыр къратри, ди бригадэм хэт хуэдэурэ цӏыхур куэд ӏей дымыхъун щхьа ӏэмал иӏэу къыздетшэкӏат. Илъэс зытӏущкӏэ дызэдэлэжьа кӏэщӏу жыпӏэмэ. Ауэ езыбы спектакль щиӏэм дей концертым ирихьэлӏэтэкъыми, е Мысостышхуэ Пщызэбий накӏуэрт. Сытмикӏ сценэр зыгуэркӏэ тӏэкӏу разбавлять уэрэдхэр зэрытщӏын дыхуейт. Арат Хьэлий езыбы и сом гуэр къилэжьти, дызэгъусэу дыздэлажьэт. Ауэ абы ипэ къихуу сводный концерт жаӏэ республиканский екӏуэкӏым сытми Хьэлийрэ Тохъукъуий Хъусенрэ щӏыщӏэ къэӏэта жыхуиӏэ поднята целинам-щэ къытещӏыкӏа пычыгъуэ къагъэлъагъуэрт сытым дежкӏ. Цӏыхум ярагъэдыхьэшхын щхьа, нэхъ иридыхьэшхын щхьа, а дед Щукаррэ Макар Нагульновымрэ я сценэр а тӏум ящӏт. Моуэ куэдрэ седэӏуа концертхэм дызэгъусэу дыхэтурэ зэхэсхам, а тӏум я макъыр къэзубыда хуэдэу хъуа. Сэ Алий мыгъуэм хуэдэу и макъ зэи сыхъун, абы нэхъ ещхьу лажьэр Мурадин зэрызыщӏыфыр. Ауэ сэ ӏэмал иӏэхукӏэ ещхьу зысщӏт, Тохъукъуий Хъусен мыгъуэми и макъ ещхьу зысщӏти, абы я диалог екӏуэкӏыр згъэзащӏэрт. Ар щызимыгъусэм дей. Ну, номеру хэзгъэхьэт ар. Иджы арати, зы махуэ гуэрым Верхний Акбаш драгъэблагъэ концерт ттыну. Иджы сэ сщӏакъым драмтеатрыр ирагъэблэгъауэ. Алий звонить хуэсщӏри, уэрей нобэ сыкъыщӏэмыхьэ, жиӏа, сэ нобэ спектакль диӏэщ, жиӏа, выезд докӏуэ, жиӏа. Арати, дэри драгъэблэгъат а Верхний Акбашым. Япэм День урожая жаӏэри ящӏт, цӏыхум ну, гуфӏэгъуэшхуэ ящӏти. Оказывается, Шукаев жери председатель колхозу щылажьэт абы щӏали Алик Шукаев. Абы Кабардинкэри иригъэблэгъа. Драмтеатр Щоджэнцӏыкӏур иригъэблэгъа, филармонием дэ гуп дригъэблэгъа национальный бригадэр. Иджы национальный бригадэм шесть часовым пщыхьэщхьэм, ну, 18 часов жыдоӏэ, шесть часовым нэс дынэсу дэ дылэжьэн хуейт зы сыхьэткӏэ. Дэ дяужьым иту зы сыхьэткӏэ драмтеатр Щоджэнцӏыкӏум спектакль ягъэлъэгъуэн хуейт. Абы иужьыжкӏэ псори зыхуищӏыжу Кабардинка ансамблри зы сыхьэткӏэ лэжьэн хуейт. А щыри зэфӏэкӏа иужькӏэ псори зы къэмынэ адэ къуажэм школ пщӏантӏэм стӏолышхуэхэр ягъэувауэ гъайуй щытын хуейуэрат еханэ вопросыр. Арати, дэ япэу дынэса Верхняя Акбаш Дынэсри дэ концертыр щӏэддза. Щӏэддзэри сэ мо тӏум я пычыгъуэр сщӏырт, тӏуми зезгъэщхьу. Утыкум сыкъохьри, уэрэдым нэмыщӏ, уэрэдкӏэ, уэрэд жысӏэу сыкъихьэрт, ауэ тӏэкӏу зыхэзгъэзэрыхьын щхьа, ну, разбавление жыдоӏэ, ар концертыр разбавлять, е пшынэкӏэ щӏын хуей, е псалъэмакъкӏэ щӏын хуей, зыгуэркӏэ щӏын хуей. Ведущэ щыдимыӏэми, ар пычыгъуэр сэ сщӏы и хабзэти, сохьэри, бжэм сытеуӏуауэ сощӏ мыбы ар. Сынэзыхьэ хъурея Макар фӏыкӏэ жызоӏэ, Алий и макъым зызогъэщхъри. Макар нэгулэу къопсалъэри, Къеблагъэ ущыгъуэкӏэ, емынэ укъихьа? Абы хэту а фразитӏ акӏымэ жызмыӏауэ залым щӏэс цӏыхухэр ӏэгу еуэу дыхьэшхыу щӏадзэ. Арати, уей, ягу ирихьауэра мызори акӏэ къыпысщэну яужь сит къудейуэ, уэ си ныбжьыр зыгуэр къытоуӏуэ. Сыкъоплъэри, Хьэлий мыгъуэр, Хьэлий. Ей, укъэзгъэщӏат сӏэу щытмэ, сыпсэуху тӏэкӏукӏэ зыкъысфӏумыщӏыжу зыдэгъэлажьэ. Иджы драмтеатрыр есат пщӏэрэ, сыхьэт иӏэу спектаклым щӏадзэным зы сыхьэт япэ иту кӏуэуэ. Ар я хабзэ дахэу яӏэти щэ, мохэр нэкӏуауэ, гримкомнатэм акӏэ щӏыбагъымкӏэ къыдыхьауэ, къыщӏыхьауэ, сыкъихьауэ мор щысщӏым щӏэ Хьэлий мыгъуэм зыхихщ макъри, сыкъытеуэри сыкъигъэувыӏарати, занщӏэу сэри сымытӏыс зыщызмыгъэту, емынэ укъихьа, жызоӏэ. Си ныбжьэгъужьым тӏэкӏу скӏэрысынри сыкъэкӏуауэрэ сыпхуэзэшари пщӏэркъым, сыкъэрызгъэпэжыжэри арати, езы дыдэрэ сыздэтщӏу щытат Ростовский Хъусен мыгъуэм и макъ нэщӏэ зысщӏу. Арати, дыздэджэгу жыми, а пычыгъуэр дыухыхукӏэ щӏэ фи фӏэщ хъумэ, хэблэ. Сэратэкъым ар зи фӏыщӏэр, Хьэлий и фӏыщӏэкӏэ, хэблэ дызэпауда ӏэгуауэкӏэ. Арати, духа иужькӏэ драмыгъэкӏыжу аргуэру къихьэщ абыжми, Е, мыхуэдизыр вжесӏэну мыгъуэр сыт сэ зиӏысыр, сэ мыбы зыкъыспимыщӏыжын щхьэ пызызпызудауэрэ сщӏар. Мис иджысту сэ ар гукъэкӏыж, си гукъэкӏыжым ящыщу зыра сэ вжесӏар. Абы зыхих хуэдэу мы ныщхьэбэ ди зэӏущӏэм сэ зы уэрэдкӏэ къыпысщэнщ. си гур, си псэр зейр. Си дунейр, уэращ си гур, си псэр зейр. Уэращ си гур, си псэр зейр. Псалъэмакъыр кӏыхь ӏей зэрыхъуам щхьа уэрэд зыплӏытху жысӏэн си гугъат сэри, Мурадин. А зымкӏэ дрикъунщ, со хъун. Алий щӏалэгъуэм зэ зы дакъикъэ сытымкӏи пымыщэну. Это полетит вперед по дороге мчится, Может, это самолет, может, это птица. Лихо мчит она вперед, все дороги знает, Там и она найдет, если пожелает. Ну и машина у вас. А я с ней не сравню даже легковой здесь. Она у меня без капитального ремонта 383 тысячи километров прошла. Нам с ней до Луны пустяки осталось доехать. А до Каникербы доедем? А Мексику? Вот и полный порядок. Еще секунд, и мы на кониферме. Для такой красивой девушки, как вы. Вы куда-то торопитесь? Державшая пассажир. Ах, это вы? Разрешите представить. Хату Хабар. Шофер второго класса и МТЦ. 1172 гъэм Одесса киностудием щытрахауэ щыта «Шаг любимый» жыхуиӏэ фильмыр куэдым фӏыуэ ялъэгъуауэ, я гум къинэжауэ щытщ. Гушыӏэм и зыщӏыкӏэри и зыӏыгъыкӏэри хуэгъэпса Тӏыхъужь Алий ӏуэхугъуэ екӏуэкӏым къызэрыхыхьэу абы къыздыхихьэ, уимыгъэгуфӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу псынщӏэгъуэрэ дэрэжэгъуэрэ. Артист нэс жыхуаӏэр аращ езыр. Хэлът абы иджыпсту жытӏэ псалъэхэр зэфэгъуэкӏыу узыӏэпызышэ лъагъугъуэфӏагъ. Похоже конфета Близнецы. Только еще лучше я настоящий. Не раз брал призы, знаете, знаете. Не беспокойтесь, я никогда не упаду. Да ты попал? Разрешите зайти? Пожалуйста, пожалуйста. Ой, дайте руку, руку дайте, дайте руку. Ничего, ничего. Я привык к вами. Только сидите, конечно. Ныщхьэбэ дэ жытӏами, ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьами щэ, мо къэпыр фӏэпхыкӏа икӏи из армыхъумэ из хъуну къыщӏэкӏынтэкъым, зы щӏыпӏэ дей тӏэкӏу дыкъытемыувыӏэмэ. Мис нобэ фэ къызэрыхэвгъэща зы гъэ зы зэман къыщӏадзэри, тэмэму, дахэу екӏуэкӏыу щыта Тӏыхъужь Алий и цӏэкӏэ зэпеуэ. Театрхэм я зэпеуэ Абхъазым къыщыщӏэдзауэ Шэшэным нэсыхукӏэ я театрхэр къакӏуэу, цӏыхур абы пэплъэу, къахуэмыгъэсу, ар щекӏуэкӏыу щытар апрелым и зы мазэра. Дахэу екӏуэкӏыу щыта. Ауэрэ къекӏуэкӏыурэ зэманыр театрыр кӏэрыщэщыжу щӏидзэщ аби. Къэбэрдейм я театрым, Къэбэрдей Налшык дэт театрым я фестиваль хъужа. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, дахэу къыщӏидзат, ар къызэзыгъэпэщауэ щыта Дэшу, уэ къысхуэбгъэгъун, Тату Арсен, Алыхьым игъэузыншэ, ауэ иджырей зэманым гу зэрылъыттэмкӏэ ар къызэзыгъэпэщауэ щыта, нобэ абы и цӏэкӏэ, Алий Тӏыхъужь Алий и цӏэкӏэ щекӏуэкӏ а фестиваль щрагъэкӏуэкӏым дей и цӏэ къраӏуэжу. Абы и фӏыщӏэ ин хуэфащэщи, ӏэгу дыхуеуэнщ абы. Джэбрэил жиӏауэ, псори къекӏуэкӏыурэ мис апхуэдэр цӏыраужь и удж хъужа ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ауэ ди гугъэщ ар нэхъ къаӏэтыжыну, дащогугъ ар нэхъ цӏэ лъапӏэ иӏэу. Сэ иджыри нетӏэ щыжысӏа уи хьэм фӏэпщра и цӏэр. Дэтхэнэ зы актер теухуауи, дэтхэнэ зы артист теухуауэ сценэм и лэжьакӏуэ жыпӏэмэ. Нтӏэ, мис а пщыхьэщхьэм щӏэ тӏэкӏу дгъэзэжынщи, илъэс блыщӏрэ илъэситхурэ Алий щрикъум щыгъуэ зы пщыхьэщхьэ дахэ екӏуэкӏауэ щыта. Дахэтэкъэ, дэгъуэтэкъэ. Кърихьэлӏахэр щӏэ. Ахэр сфӏэгъэщӏэгъуэныр ара гъэщӏэгъуэн щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къулыкъущӏэ куэд кърихьэлӏа. Уэт гъэщӏэгъуэн. Ди зэманым къулыкъущӏэ мобы къыщӏэпшу артист гуэр нобэ ягъэлъапӏэ жыпӏэу абы пшэн щхьэкӏэ къаруушхуэ ухэлъын хуей. Сщӏэкъым сэ мы президентыр дэнэ кӏуэнуми, ауэ а зэман щыӏам гукӏэ зэхищӏэт, псэкӏэ зэхищӏэт. Гугъуехьу зыхэтар ар ищӏэт дэ ди артистхэм. Ар абы сэ жысӏа псалъэм и щыхьэту зыгуэр деплъын, мыпхуэдэу жиӏэу щыта абы. Уверяю вас, это не самые лучшие страницы в истории Кабардино-Балкарии. Абы а пщыхьэщхьэм къипсэлъа псалъэхэр зэ федмыгъэплъыжауэ фызэбгрыкӏыжатэмэ, Къэп имызу къысщыхъунут, си гур из зыгуэр ныкъуэу къысщыхъунути, абыи зэ февгъэплъыж. Нобэ мы махуэ дахэр сфӏэлъапӏэщ, сигурэ си псэкӏэ згъэлъэпӏарэт, дэсӏыгъарэт, жиӏэу мыдей къритхьэлӏа дэтхэнэ зымикӏ, а гуращэ ар иӏэу Нобэ мы щыхьэрым къыщӏэмыхуа дэтхэнэ зымикӏ ину сэлам гуапэ фызох икӏи гурэ псэкӏэ сывохъуэхъу нобэ фщӏа пщӏэр бэгъуауэ дэтхэнэ зым къывбгъэдилъхьэжыну. Шынэхъыжьыфӏ. Уи ӏыхьлыр, уи аулэдыр, уи лъэпкъыр бгъэгушхуэу, жылэжь укъызыхэкӏар бгъэпагэу, лъэпкъ укъызыхэкӏар хэку узыщыпсэур бгъэлъапӏэу, дяпэкӏэ куэдрэ утхуэузыншэну, утхуэлэжьэну гурэ псэкӏэ сынохъуэхъу. Сулътӏан щӏалэ. Сценэм зэрытехьэри куэд мыщӏауэ щытми, Алий и сценэ гъуэгум хуэдиз гъуэгуанэгъэкӏэ Алыхьым къуигъэгъащӏэ, ныщхьэбэ къытхуэкӏуа, ныщхьэбэ. Дэ мыр гукъэкӏыж пщыхьэщхьэщӏэ, уэлэхьи угъуахъуэ ебгъэкӏуэкӏыфынутэкъым, нэгъуэщӏу ебгъэкӏуэкӏыфынутэкъым, ауэ нобэ езыбы Алий и гум лъэбэу Архъуанэ къибгъурабэрэгъукӏыщӏэ, мис апхуэдэу щэ. Сэ сщӏэрт гушыӏэ тӏэкӏу нэхъ тебу, макъамэ сыт мис апхуэдэу щэ. Езыр къытхэт хуэдэу едгъэкӏуэкӏынщ дэри аращи, мо тӏэкӏу езэшахэм къэбгъэушэжыфыну фэ изоплъ иджыпстуи. Нтӏэ ныщхьэбэ сыт хуэдэу жыдмыӏауэ щытмэ, Алий мыгъуэм зэхих хуэдэу жыдоӏэ. Ахьмэдыжьыр щыс щыс. Еупщи! Эса! И ӏэр си ӏэм къылъэӏэсри, си гу лъащӏэр игъэсащ. Щыщ махуищкӏэ сыщигъэсри, щӏэкӏыж тэджи къызжиӏащ. Ахьмэдыжьыр щыс щысщ, мытэджыжу щыс щысщ, къэгъэпцӏауэ щыс щысщ, ар еуащ уэх уэх. Си къэшэныр щысу пӏэрэ, си гум илъыр ищӏу пӏэрэ, сыздэкӏуэну щыӏэу пӏэрэ, сытеунэхъуащ уэх. Ахьмэдыжьыр щыс щысщ, мытэджыжу щыс щысщ, къэгъэпцӏауэ щыс щысщ, ар еуащ уэх уэх. Си къэшэныр щысу пӏэрэ, си гум илъыр ищӏу пӏэрэ, сыздэкӏуэну щыӏэу пӏэрэ, сытеунэхъуащ уэх. Ахьмэдыжьыр щыс щысщ, мытэджыжу щыс щысщ, къэгъэпцӏауэ щыс щысщ, ар зыри зызмыщӏэжурэ сисащ. Ахьмэдыжьу щысщ, мытэджыжу щысщ, къагъэпцӏауэ щысщ, Тхьэр еуащ, уэхуэ. Си къэшэнур щысу пӏэрэ? Сыхудэкӏуэнур щыу пӏэрэ? Ахьмэдыжьу щысщ, щысщ, мытэджыжу щысщ, щысщ, къагъэпцӏауэ щысщ, щысщ, Тхьэр еуащ, уэхуэ. Си къэшэнур щысу пӏэрэ? Си гум илъыр ищӏу пӏэрэ? Сыхудэкӏуэнур щыу пӏэрэ? Сытеунэхъуащ, уэ. Иджыпсту псалъэ естыну сыхуейт Тӏыхъужь Алий и бынхэм. Эммэрэ Альбертрэ. Гукъыдэж зыщӏу ныщхьэбэ къеблэгъахэм берычэт бесын жызоӏэ. Икъукӏэ ди гуапэ ныщхьэбэ ди къуэш ди шынэхъыжь, ди лъэпкъыр зыгъэгуапэ, зыгъэдахэ Хьэлим. И цӏэр зезыхьэ артистхэри ныщхьэбэ берычэт бесын жызоӏэ. Вгъэлъапӏэу, фригушхуэу къыдэфӏыгъащ, къэфӏэтащи, берычэт бесын жызоӏэ. И ужьыр махуэ псом Алыхьым тхуищӏ, Тхьэм кӏэлъигъэпсэу, и творчествэр вгъэбагъуэу, вгъэгушхуэу мы Къэбэрдейр ди щхьэ зэрывгъэӏэтам хуэдэу Алыхьым куэдрэ фыщхьэщигъэт фэри. Мыдкӏэ и бынхэращи, Алыхьым къивгъэщӏа къывигъэгъащӏэ, дэри дригушхуэу лъэпкъым дриӏуращ Хьэлий, Алыхьым гъащӏэ къывит псоми. Иджырей зэманым здынэсам сабийуэ щытахэми сэри къысхуэза иужькӏэ зыгуэрхэр къызжаӏэжри, Щӏалэ гуэрым зы махуэ мыр Тӏыхъужь Алий ипхъущ жари, зыгуэрым и щалъхуа махуэм щыӏурати, мыр Тӏыхъужь Алий ипхъущ жаӏати, пэжу пӏэрэ, жери тӏэу-щэ къызэупщӏащ, нтӏэ щызысӏэм щыгъуэ. Илъэс зыхыбл фӏэкӏ сымыхъуу жиӏа си адэм банэм сиша. Псори лӏышхуэ защӏэу Алий къэкӏуа, Алий къэкӏуа жаӏэурэ парноймкӏэ щӏэс жари, парноймкӏэ щӏыхьэри, лӏышхуэхэр псори къыщӏэкӏыжащ, жиӏа. Къыщӏэкӏыжар Алий дэнкӏэ щыӏэ? жери си адэр сеупщӏым щыгъуэ, уэлэхьи ар иджыри парнойм щӏэсым, жиӏащ, жиӏа. Мо лӏышхуэхэр икӏи щӏигъэхьэри икӏи къыщӏигъэкӏыжа, мыбы жыхуаӏэм сеплъынщ, жери щӏалэ цӏыкӏур езбы къызжиӏэжурат. Сыӏухьэщ абыми бжэр модэ мэдазэ щысщӏым щыгъуэ, и щхьэ дыдэм жиӏат зы пыӏэ цӏыкӏу щхьэрыгъыу здытесым. Къаплъэщ абыми сыдеджэн. Тӏу, кхъа, бжэр хуэщӏ, сквознякым сытрыбогъэх, жиӏащ. Си адэмрэ сэрэ урамым дыдэувамэ, блэкӏри къыблэкӏыжри къеплът. Сэ ӏейуэ гуфӏэу мыгуфӏэжурэ сэлам кърахт. Езы папи псомикӏи Сэлам ирихыжт гуапэу. Сеупщӏт, папэ, мыхьэр пцӏыхурэ жысӏамэ, уэлэхьи сымыцӏыху жиӏэт, ауэ сэлам къызахри зохыж. Зыкъомрэ сегупсыса, сыту пӏэрэ артист гъуэзэджэ куэд дунейм тетщ, ауэ мы си адэр хэхауэ фӏыуэ щхьэ ялъагъуу пӏэрэ жысӏэри. Иужькӏэ къызгурыӏуащ абы и гумрэ и псэмрэ щыщ щымысхьыжу цӏыхум яритыфт. Псоми хуэгуапэт, цӏыкӏу жиӏэтэкъым, ин жиӏэтэкъым, псоми пщӏэ яхуищӏыфт. Жиӏэгъауэ щытащ, пэжщ, нобэ зэ жаӏащ. Цӏыхур адрей цӏыхум и гум илъыхукӏэ уопсэу, жиӏащи. Нобэ си адэр къэтэджыжауэ фӏэкӏа сыбжкъым. Фи зэман фыщымысхьу, фи ӏуэху къэвгъанэу фыкъызэрыкӏуам щхьэкӏэ, ину берычэт бесын, мыбы лъэбакъуэу къэфчам хуэдиз щэрэ минкӏэ бэгъуауэ. Насыпрэ гуфӏэгъуэкӏэ Алыхьым къыфхилъхьэж. Мурадин берычэт бесын. Сэ сыт? Уэ дигу къэбгъэкӏыжа куэд мис мы цӏыху къэкӏуахэм икӏи я гуапэу къыщӏэкӏынщ. Япэкӏэ апхуэдэ ӏуэху дахэкӏэ Тхьэм дыщигъазэ берычэт бесын псомикӏ узыншэу. И кӏэух дыдэм дынэмыс щӏыкӏэ, сэ си псалъэм адэкӏэ пищэу мис мы дикторым къыджеӏэми дедэӏуэн. Алий и псалъэхэм тещӏыхьауэ жыпӏэмэ, абы езым и етӏуанэ гъащӏэм щӏидза къудейщ. Адэкӏи абы къызэрыпищэнум шэч хэлъкъым. Тӏыхъужь Алий хуэдэу, зи джэгукӏэр лъэпкъым и гум къинэжауэ нобэ мыпсэужхэу Сонэ Мухьэрбий, Болэ Мурат, Сибэч Быхуэ, Балъкъэр Галисэ. Сэчрэч Мухьэдин, Къаздэхъу Сулътӏан, Жыгун Тимэ, нэгъуэщӏхэри яхэту, артист лъэщхэм цӏыхупсэр зыгъэкъабзэ нуркӏэ адыгэ театрыр ягъэнщӏыфу щытащ. Абыхэм цӏыхухэр хуозэш нобэ. Комедие жанрым и лъагапӏэм нэсыфащ Тӏыхъужь Алий. Зэшыгъуэри гупсысэ уэмри зэбгрызыхут ар. Сценэм абы къыздрихьэрт гуапагъэ инрэ гупсысэ жанрэ. Урысейм и цӏыхубэ артист цӏэ лъапӏэр зэрихьэу щытащ абы. Ауэ цӏэ лъагэу къэгупсам ефӏэкӏ купщӏэрэ мыхьэнэрэ абы езым и цӏэмрэ и унэцӏэмрэ хилъхьэжащ. Мыр зэдгъэпэщын иужь дыщихьам щыгъуэ дэ рекламэ тхуэтыркъым, пщӏэрэ, телевиденэ нэгъуэщӏа, дэ социальнэ сетхэмкӏэ адэкӏэ-мыдэкӏэ зэбгрыддзурэ. Цӏыху куэд, цӏыху цӏынитӏ къысхуэщӏыщ, сыкъэзыцӏыхухэм мыпхуэдэу щӏэупщӏаи къахэкӏа. Концерт щыӏэнура, жари. Хьэуэ, мыр гукъэкӏыж пщыхьэщхьэ. Ну, тӏэкӏуи абы зыгуэр нэгъуэщӏа. Концертыр нэхъ къащтэ, шоу, уэрэд нэгъуэщӏа щытми, дэгъуэду щымыту щытми. Ауэ, мис ныщхьэби ди пщыхьэщхьэр екӏуэкӏа. Дэ концерти творческэ пщыхьэщхьэ жытӏэу зыри тщӏакъым. Дэ дигу къэдгъэкӏыжауэра, дэ ди дахагъэ зэрыщыӏар. Дауэ дызэрыщытын хуейр? Ди театрыр зэрефӏэкӏуэн хуейр? Ди театрым и актерхэм пщӏэ зэраӏын хуейр? Хъун, иджыри къыздэсым къызэрекӏуэкӏам щымыту, зыгуэрым гу лъитэу, ахэра дэ диӏэр. Уэрей мыуэдэ къулыкъу зыӏыгъыу, мыуэдэ гъэм хэт тетар жаӏэу щэ, илъэсипщӏым зэ щӏэмыупщӏэнкӏэ мэхъум, ауэ Алий хуэдэхэр пщыхьэщхьэ къэсыхукӏэ екӏуэкӏ, махуэ къэсыхукӏэ екӏуэкӏ. Дэ диӏэххэр аращи, дэ дыдейм Дэ къедвгъэхьэкӏыж дыдейр, дэ дыдейм дэ зыщывгъэтхъуж, дэ дыдейм дэ псалъэ дахэ жетвгъэӏэ. Артистым зы закъуэщ мы ди гъащӏэм ӏэфӏу щилъагъури нэгъуэщӏари. Ар ӏэгуауэра. Сценэм къытехьауэ сценэр щиухам и дежым дей ӏэгуауэщ. Аращи, сэ дяпэ ища тӏэщӏэкӏахэм Я цӏэ иджыпсту сыкъеджэнущи, ину ӏэгу дахуевгъауэ. Сонэ Мухьэрбий, Сонэ Башир, Сырыхъуэ Хьэпщӏасэ, Токъуй Хъусен, Губай Мухьэмэд, Тӏыхъужь Алий, Азэбдыж Азрэт, Шэрий Азрун, Ерчэн Леонид, Балъкъэр Галисэ, Болэ Мурат, Жыгун Тимэ, Къардэн Хьэгуцэ, Къардэн Лъостэнбий, Къаздэхъу Сулътӏан, Ӏумахуэ Хужьэ, Дыщэкӏ Кӏунэ, Мысостышхуэ Пщызэбий, Къардэнгъущӏ Зырамыку, Иуан Владимир, Щыхьэлы Толэ, Ахэмын Мухьэрбэч, Тэтэр Толэ, Джэзауэ Венерэ, Соблыр Аслъэн, зыгуэр къытщыгъупщамэ, къысхуагъэгъу солъэӏу. Ди зэхуэзэр дахэ Алыхьым хуищӏ, фӏыгъуэкӏэ дахагъэкӏэ Тхьэм зэхуигъазэ, узыншэ дыдэу фыщытхэ. Ди къэкӏуэну къыкӏэлъыкӏуэхэр зэхуэзэхэми фыкъыдогъэблагъэ.